Ха тӀераш техкана. Эрзони бандашка наноша дахкина, тархаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Ца дийцало соьга, собар де, Рима. Мила бехкам бац. Вай хьаьгна бала дагадеъча, кийрара цӀе йолу-кх. Зоргас ма-бахара, хӀинца лелаш а ду-кх вай. Россия мойш бохуш. 150 миллиметров САУ снаряд нис, цунна тӀе хьакхалуш, ца хьакхалуш, цунна хьалха тхойшинна юкъе 1 метр эла расстояние яц. Просто сан цхьа ког оцу подвал чуьра, она сзади меня шла. Ну, нас несколько человек впереди меня, несколько, пять персонал. Несколько мужчин и одна молодая, ну, девушка, скажем, с этим, с сундуком первой помощи, чтобы оказать. И мы узнаем, что есть там другой вход, какой-то подвал, и через этот подвал мы можем пройти эту всю больницу, выйти в тот парк на Деловой улице, и через этот парк мы решили попробовать дойти до этого Красного Креста. Вот с этого подвала прямо там три-четыре ступеньки и сразу подоконник, ну, чтобы в эту больницу зайти. И через больницу надо в другой подвал, там подземные туннели, другое здание там уходит, через другое здание мы на другой конец, на сторону Деловой. То есть со стороны улицы Моздокской мы уходим на сторону Деловой. Там выйти, и чтобы через этот парк, там рядом с парком, по улицам там пробежаться, чтобы дойти до этого консервной улицы, Красный Крест. Вот первые несколько человек передо мной успели зайти, там подоконник, ког хьалтӀебоккху, рамех тасло, дӀачуяхь, и второй, следом за ним второй, третий, там, четвертый, там, да, я не знаю, какой там был по счету, и потом я, за мной еще это Марин элира цунна, цара цу цӀе йоккхуш дагадогӀу суна. Медсестра яра, 20 шо делахь, кхин хан яц, 21, 22, может быть, кхин хан яцара цунна. И я жду, сайна хьалхара верг дӀаваллалц. Потом я вот с последней ступеньки, я то же самое поднял ногу на этот подоконник, зацепился за раму, а в это время этот свист летит, ну, это несколько там взрывов уже за пару минут там было, там за больницу, там они туда-сюда там летят эти снаряды. А в этот момент я на мгновение остановился, прислушаться, куда он полетит, дага ладогӀа. Потом этот суна хьалхара верг заскакивает, он уже запрыгнул через окно в коридор этой больницы. И мне уже, я уже не могу сзади себя держать эту, несколько человек еще за мной стоят. ДӀавала ма вези. Я цепляюсь за эту раму, поднимаю одну ногу и взрыв. Меня просто, суна ца хаьа, цхьа пушки чуьра аракхуьйсина санна, со оцу чу, оцу коридор чу дӀаластина санна, пинах кхиъна санна, дӀаваьхьи со, и вся эта стена, эта рама, там пыль. И я слышу крики такие страшные, женский голос. Ну, ца жимма голос лазийна аса, кхин суна осколка кхетта хӀума дац, и ша болу, и псалпал, и туман дӀа а яьлтина со, хьан юха а визина со. Я обратно подбежал к этому подоконнику. Вот всё, я хьае, цхьа хӀума ца дис. Дела гечдойла цунна, Дала хетам бойла цунна, машарера. Иштта цара хьан чу мел биттина болу гӀурт буй, вообще запрещённая гӀурт ма бу иза. ХӀинца представь, цул тӀаьхьа ещё эхь ца хеташ, со всех трибун, со всех дыр, со всех унитазов они трубят, что Конституционный порядок, Чечня, внутреннее дело. Просто хазахета кидали на нас это говно. Просто вот из ненависти к нам вот так вот лишнее какое-то говнецо они пытались закинуть туда, да, любое, запрещённое, незапрещённое, без разницы. И потом, после всего этого, типа, мы, короче, как бы наводили порядок, бандиты были, туда-сюда. Юха и къамел деш йолу вай къомах йолу дерьмо собачье яц, вот цунах вообще, что это за дерьмо? Такое разве бывает? Я говорю, церан къамел деш вайн. Цунна тӀеэтталуш, цунна подружкаш ю, тӀеэттала меттиг бацара, цунна цӀе йохуш. Так, айша шу юкъе кусокаш хьагулйина, цо обратно оцу подвал чу дӀа чу такхийна. Ох, дальше мы пошли по этим туннелям. Айша гуш хӀума доцуш, вышли через этот забор. И мужики перепрыгнули. Среди нас одна девушка, она не может, это высокий забор, цхьа из труб йина, йовш дагайогӀуш хир ю-кх шуна, в сторону НСБ йолчу агӀор, цу где-то там, ну, семёрки остановка йолчу, где-то на углу мы перелазим этот забор. Эти мужики перепрыгивают, я предпоследний, эта девушка с чемоданчиком, она не может, она здоровая была ещё, она зацепилась, ну, она в медицинской этой белой, ну, брюки, эти, хача ю цунна тӀехь, ещё по колено коч ю цунна тӀехь. Но она не может подтянуться, там 2 метра забор, она не может, но и мне неудобно, цунах куьйгаш Ӏитта, ну, йитиш ма яц и, хӀун дийр ду сайн? Сан къоман йиш ю-кх. Я её подтолкнул, помог ей перелезть этот забор, и мы дальше пошли. Хьалхара тӀом баьллачу хенахь, и тӀом дӀабаьлла и ду вай санна. В 95-м тхо цӀа дирзар, тӀаккха цӀа дирзича тхан лулахой бара гӀазкхи. Цхьа йоккха зуда а яра, кӀант а вара цуьнан. ТӀаккха дохийна эцу маьӀ-маьӀнаш, цӀенош, тхайн цхьацца хьагуллош, цӀано йо гӀерташ. Дохкуш ду тхо, тӀаккха и гӀазкхи хьавеача чохь вацара иза хьавеа. Ой, хӀун ду, мила ду, иштта нана мичахь, нана лазийна яра цуьнан, и обстрел шум йолуш хенахь, тӀом буьйцуш хенахь, арабевлла бацара, они по подвалам ходили. ТӀаккха нана мичахь, хӀун ду аьлла хаьттича, охьавоьлху иза дийца ца луш. ТӀеетта йолаелча, подвалаш чу бойдан хӀорш. Подвалаш чу бойдан, у нас частный сектор был, а там дальше высотные дома, и они туда бегали, оказывается, в эти подвалы. Цу подвалаш чу бойдан, они там пережидали. А цхьа хан яьллачу хенахь неӀ хьаеллаелла боху, подвал неӀ хьаеллача, мохь туьйхи боху подвал чу: «Русские есть?» аьлла. «Есть», аьлла хӀокхара. «Русские, выходите», аьлла. А хӀорш шаьш хьакхойкхуш бу ца хууш, непонятно кто, но слышат русскую речь, хьан дика ду. ХӀара аравели, кхин а цхьа ши зуда араели, ши саги, цхьа молодой парень, говорит, мы вышли, а хӀокхуьнан нана когах и осколок кхетта, дика йолуш яцара. Иза тӀаьхьо йохуш ю бара. ХӀорш арабовлар царна вукхара чу гранаташ кхиссина цу подвал чу, цу гӀазкхачу. Цу чохь мел верг вуьйш. ХӀара тӀеветлуш ву ша боху, там мать моя, мать моя, что вы творите? Изверги, звери бохуш, хӀара тӀеветлуш лаьттачохь цу гранаташ кхиссина. Цу подвал чохь мел верг, он ещё и обрушился, потом там, ну, вот эти камни, всё, кирпичи, тӀаккха, ну, что поделаешь, твоя мать сопутствующая потеря. ХӀара тӀеветлуш, а ты не отойдёшь, щас тебя тут пристрелим, аьлла, дӀабахана боху. Вот такие были даже оцу подвал чохь шайн са дадина бедаш тӀехь бойуш, зачистка шаьш лелаш бара уьш. И обстрел тхуна йолаеллачу хенахь, мы потом добежали до подвала, и мы где-то просидели минут 40, наверное, час, он даг ца дугӀу. Юха уьш соьца, и бехкечара боху, они перезарядки еш бу уьш, там батарея, видимо, работала, я не знаю. И танк шу бара-кх цара, танковый это был обстрел. И мы вышли просто свежим воздухом подышать. А день такой, цхьа хаза де ду-кх иза. лето это было, и ясное такое небо, солнце. Вот живи и радуйся. И со араваьлла, вуьш арабевлла, и мы гена а ца долуш, оцу подвал уллехь стоим. Я отошёл чуть-чуть, жимма дехьаваьлла со к углу дома. Я слышу, капает что-то, кап, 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 бохуш. Я потом начинаю оглядываться, и в метрах двух стоит газель. И газель почти до, вот, бортовой, она крытая, почти до потолка, там ноги и босые, в обуви, вот, декъе ду чохь. И капать деш дерг, и вот эта вот кровь, она стекала, и через борта вот эти она капала, и вот с асфальта. И со цецваьлла суна, иштта дукха декъе цӀа гина а дацара сайн дахарехь. Я впервые вот увидел, и хьагулош, вай нохчий а бара. Юха цхьа гӀазкхи яра тхуна гена йоцуш Ӏаш, молодая девчонка была, лет 18, медсестра яра иза. Оцу гӀазкхичо дукха нах кӀелхьарбехара оцу дийнахь, перевязка еш, ялха а йоьлхуш, мерш дӀаса а хьоькхуш, ван, я, ну, къар ца луш хьуна, помогала шега долуш долу гӀо деш. Остальные дӀатакхош верг хьатакхош, схьатакхош, иштта, короче. И уьш царна хӀун дийр ду ца хууш, уьш дӀабохка беза, лето, они ж портиться начнут. ХӀинца йолаелла мегаш обстрел ю. И они их, по-моему, в общую могилу, они, мне кажется, их похоронили, суна даг ца догӀу цара. И газель дӀаяхара кхин цигара дукха ца лаьтташ, дӀабаьхьира цара уьш. ХӀара тема яц, если по возможности, тахана чудаппа эфир ю. И тема, короче, цхьа жимма развитие йира вай, и вот это вот русский мир, русский дух, русская вот это вот ненависть там к чеченцам, вот этих войнах, которую они устраивали. И тема цхьа жимма как бы под запись, вот, чу ялаташ дика дара хӀу. Оцу Папа дийнахь Лелинарг, ИбрахӀим, хьуна хезна а хир ду, хьуна гина хир ду и хӀумаш. Папа дийнахь. Да, иштта хезна суна, мало информации. Я записи видел. Гергара нах баьхкина цу чохь, Швеция Ӏаш вара, Саид валар, дукха хан йоцуш, цхьа ши шо, ши шо, кхо шо ду моьтту суна цӀа ваьхьна. Цуьнан зуда йийна цу чохь. Иза, ну, живой остался, да. Да, кӀезиг ю информация, носители этой информации уходят на тот свет. Так получается, тут молодёжь даже не знает, да, русские, они неплохие, там, арабы какие-то, да, евреи, бохуш, да, я не в том смысле русские плохие, но если ты не знаешь, он, короче, полностью этӀинарг мила ву, а полностью бух дӀайоккхуш хилларг мила ву, хӀун ду, и шайн момент, да, цхьа ца язйича уже нах бу, хӀунда аьлча были ваххабиты, Ахмат-Хаджи пришёл с России и всех спас. Шу тӀехь дӀа ма догӀу иза. Полины Жеребцовой лазают. Русских мучили бохуш. ГӀазкхи ца гӀазкхи ца, схьа а яхта ма буй цу чохь берш. Бисина болу дай, баккхий нахий дӀабан меттиг боцуш. ГӀазкхинаш ма байний цара цигахь. ХӀокхо хьан ма дийцара метте, русские есть аьлла. Переправа аьлча. Яра аравала кхиъна кхуьнан нана а вуьту, тӀехьа бохуш берш, русскийнаш массо а байина цигахь. Они мала мелаш, под наркотиками лазить, мегӀе детташ шай лазили нах бу уьш. С огнемётом баги бий. С огнемётом шмелли а цуьнца багеш. И пожарка яц, ас хьахийна йолу, оцу нефтянки лаха юкъа иза. Цига, короче, ген йоцуш цхьа хи оьцуш меттиг бара цигахь, воды не было, шийла хан яра иза. И цхьа гӀазкхи мужик вара цигахь, старик, можно сказать, воккха стаг вара иза. И ему говорят местные жильцы: «Хьо гӀазкхи ву, хьо хьалха а вале, типа, хьо дӀагӀо, ахьа юха гӀазкхашка ала, иштта хьо гӀазкхи ву, хӀорш мирный нах бу, просто хи эцийта», али ведарш тӀехь. Ведарш хӀума а кечйина, и караван, короче, выдвигается, и там, получается, по-моему, Жигулёвского, это улица, суна даг ца догӀу иза, хӀинца, и некъ бу, и некъал дехьа лаьтташ, вот эти здания, вот это пожарной части, получается. И цу тхов тӀехь снайперш бара. И гӀазкхи этот мужик, он вот из-за угла дома вышел, и попадает, получается, под их вот, в их поле зрения, и сразу просто в ту же секунду дарх олий, короче. Оцу хьан юкъе топ тухий, вужу вокху цара иза. А мы сзади стоим с братом, цхьацца канистр. И он там остаётся лежать. И, короче, божарий хьа а кхайкхина, цара цхьа петля яра моьтту суна, цара кога хала гӀаж царний дорхня вукхара хьаетта топ, короче, даже и муш тӀе таса ца вуьтура цара. Потом его перетащили, юха цхьа шаршу юкъе а ваьллина, дӀаваьхьара кхин гӀазкхи. Мужик, оцу гӀазкхаша иштта дийра, и воды мы, естественно, в тот день это не набрали. До 3 часов утра, где-то, ну, ночи хуьлий, утра хуьлий, ГАЗ-53 яра оцу кертахь. Со тӀехъяьлла кхин цхьа жима саг хьовзийна. Почти где, ну, 500 с лишним человек. Полностью мы этот подвал очистили в эту ночь. Цу чохь тӀера меженаш яьхна, цӀевнаш йина, шайн вуьш цомгуш, Ӏоккхуш хилла нах, чӀогӀа ирча хьал дара цу чохь дерг. Ас цу чохь яьккхинарг 15 минот яц, ас 15 минот яц, хӀун хетара, ас пять доӀа де, доӀа де олуш, гуш хӀума а доцуш, доӀанаш деш, леш оцу чохь нах. За 15 минут я помню, цу чу кхаьчна. 30, почти 30 человек оцу кертахь уже за эти несколько дней оцу кертахь дӀа а вуьллинера. И шадолу адам оцу красный кертахь хьатакхийна, цара Делан кхетамца хьарадаккхийтинера цигара. Мацаллий, уже хьагаллий, леш, цигахь вообще, цу секторахь дерг Ӏада дара вообще. Со узник пыток, например, один месяц я находился в этом русском мире, русском, под русском, но только хӀинца ас, например, и хӀума дуьйцуш, со цхьа предвзятый лицо ю, потому что я участник сопротивления, вот тахана там активно, короче, там гражданский нах буй иштта, которые через всё это тахана и чуьйраш декхош лелаш ма бу цара. Шайн тӀехь, короче, вот гӀаскхаш мел лелинарг. И хӀума хотя бы в письменном виде ваӀдиллайш нах, до 29-й чӀогӀа дехар ду, шайн тӀехь мел леладинарг. Голосовой, и я цхьа висет дай, цхьа голосовой йитта. Вел дӀавеллачул тӀаьхьа, короче, нахала дехка. До этого кхерам бу, короче, вел дӀавеллачул тӀаьхьа хотя бы иштта. Цхьа иштта шадерг цхьа гӀаскхашна тӀехь мел лелинарг нахала а дохкуш, цхьа иштта. Къоме и дӀахоуьйтуш ца хилла, цхьа вообще манкурташ йолу дац. Шайн насильникашций, шайн, короче, убийцашций цхьаьна окопаш чу дӀа а оьллуш, чу а Ӏаш. ТӀехь хьалтӀекхиънарш, хьалтӀекхуьушерш. Вообще, не знаю, цхьа святой хӀума ма дац вай дуьйцуш. ИбрахӀим, со цец хьанах волу хаьа хӀинца оцу Дукис дуьйцуш дерг, ас дуьйцуш дерг, кхечарна и хӀумаш ган а гина, оцу бида юкъехь хилла болу нах буй, которые это также видели, слышали, у которых у самих гергара нах там погибли, они тахана дуккха а бу-кх, Россия санна дика пачхьалкх я яц, тӀом бан безаш ца хиллера, хӀорш чӀогӀа дика нах бу бохуш. Не нуьцкъара бохуьйтуш, а даггара уьш беза а безаш, церан байракх мара а юьллий, дӀавуьйш, хьалагӀоттуш цу тӀехь ламазаш деш. Зорг, нийса ву, маршалла ду шуьга, маршалла догӀий. Делахь, действительно, иштта лем дуй, Зорг, иштта, и шадерг шайн тӀехь лелийначохь, шайн дай-нанийн тӀехь, шайн йиша-вешин тӀехь, шича-маьхчийн тӀехь, лулахошна тӀехь, и хӀумаш лелийначохь, всё равно и хӀума дӀа а теттина, даже ца хенара нах бу-кх, и хӀумма ца гинчу санна шайна, и хӀумма ца девзаш санна, и баккхий нах, и шинний тӀамах чекхбевлла а болуш болу, и шадерг гинаш долу тап аьлла Ӏад Ӏаш а бу, уьш шайн бераш, эцу гӀазкхашна тӀехуьттуш, цаьрца цхьаьна уьш лелаш, Цхьа грамм дац эхь хеташ боцуш, бу-кх и нах, тахана болуш бу-кх уьш. Ну, бакъ ду, цхьа муха эр ду, чӀогӀа цхьа больной тема ю хӀара, хӀинца турпалш дуьйцучу хенахь и хӀумаш дац, дегӀа зуз оьхуш, и хьайна гинарш юха-юха дага оьхуш дац, и хӀумаш чӀогӀа хала хӀумаш ду уьш, ну, тахана дийцан деза уьш. Хаийта деза, довзийта деза, дийца деза и хӀумаш каждичо, шена тӀе а хӀоттар, шена гина долу хӀумаш, тӀаккха шен тӀамех чекхбевлларш, и хӀумаш ца гуш, ца бисна уьш. Юха-юха хала ду и, чӀогӀа хала ду, суна-м хала ду иза, дукха чам боцуш гина-кх и хӀумаш дац уьш. ЧӀогӀа хала ду, юха дагадахкийта цхьа вон хуьлу хьуна, и хӀумаш дагадогӀуш хенахь. И тӀаьххьара хилла йолу случай чӀогӀа, оцо вообще дӀаваьхьира со, мича ваьхьна ца хууш дац. ДагадогӀу хир ду шуна, шолгӀа тӀом болабеллачу хенахь, Соьлже бомбанаш тоьхначу хенахь. Вай дешичой бара ненахула, вай ден ненахула дешичой бара цигахь, Ӏаш Соьлжехь. И сан хенара вара и, тхан дешича кӀант. Цуьнан семья, иза массара журналисташ снимать деш, иштта движение яра Европехь, хӀинца йижарий бу цуьнан. И школе тухуш, цхьа интернат яра цигахь, циге тухуш, туьйхира и бомбанаш, и тухуш хенахь муха дара и? ХӀинца вайна гина долу хӀума, хӀинца суна гина долу картина муха дара иза? Со как раз эцу гӀалахь ву, сайн движение дӀасахьаьдда-ведда лелаш. ТӀаккха эцу тхайн дешичийн царний связехь ву со, иштта цхьа хӀокхахь вовшахкхетар дуй, догахь вовшахкхетар дуй бохуш, иштта цхьа дийцина хӀумаш долуш, цхьа иштта взаимосвязанный дара тхо хӀора дийнахь, тхан кертахь ву иза, со церан кертахь ву, иштта цхьа взаимосвязанный дара тхо. ТӀаккха беш болу балха тӀехь. Эцу дийнахь цуьнан зуда а ю, ши бер ду цуьнан. ТӀаккха и зуда берах ю. И хӀу ю, и кеманаш дуьйла ма-деллинехь, тӀаккха шайн лулахь, церан лулахь яра и подвал. ХӀун подвал яра иза? ДогӀу яма яц, машен тӀе тоттуш йолу. И подвал яра иза. ТӀаккха шайн лула, церан лулара зудчо, дило, дило сиха аьлла дац, иштта бевдда дӀабахана-кх уьш. ТӀаккха церан лулара зудчо шен кера хьаэцна цхьа бер. ХӀокхо шен кера цхьа бер хьаэцна, тӀаккха эцу подвал чу биссина кхуьш. Эцу подвал, ну, кхета хир ду-кх шу, яма ю-кх, машенан яма ю-кх, эцу чу биссина уьш. ТӀаккха массеран коьртеш лакхахь ду-кх церан. Эцу берийн, эцу зударийн лакхахь ду-кх церан. И вакуумный бомба тоьхна дац, массеран коьртеш дӀадаьххира церан. Дан а дацара церан уьш, дац. ТӀаккха уьш эцци тӀекхаьчна ву со, уьш и декъеш хьа а лехьош, иштта цхьацца запчасташ хьалехьош, иштта охьадохкуш, иштта цхьа йоккха процесс ю цигахь дӀайоьдуш ерг. Представлять дой аша, берах ю шуна, зуда яц иза. Цхьа ийман долуш зуда яра. И цига цхьа журналисташ боху, цига Францера боху, там французаш бу бохуш, там кхечанхьара журналисташ боху, цигахь снимать йо цара. ТӀаккха он процесс дӀа а хӀутту цигахь, дийца дуьйцу, и ала а, цхьа муха эр ду иза? Хила даьлла-кх и. Вакуумный бомба а тоьхна, цара дина ду иза, дац, цхьанний хӀуманна дац, причастный болуш нах бу уьш, дац, а и санна йолу случайш дац, вайна ма-хаъара, тысячами ю уьш, дац. И цул тӀаьхьа и кӀант цӀахь вацара, эцу момент хӀотталуш. Хьан веа и кӀант? Цуьнан бераш ду уьш, цуьнан хӀусамнана а ю, и берах йолуш. И муха эр ду, цуьнан юьхь-сибат, хӀума меттахдаьлла дацара цуьнан, дац. Ну, дакъа хьесапехь вара иза. Цул тӀаьхьа дӀаоьхуш, Ӏийр вац ша бохуш, да, дӀаоьхуш, сламнашка дӀаяхара-кх. Иштта и ларван а хилира, и сеца а вора вогӀу дац. Всё равно жима Асланбекица вара и дуьххьара юха хӀара Арсаев Асланбек. Цуьнан юкъа хийтира иза, цига шира иза юха, шолгӀа тӀом болуш хенахь эцу Вай шелахь и администраци здани яра иза, цу чу и бомба тухуш хенахь, Асланбек уьш ваха а баьхкина. Цара къемат де дийр ду, сложить де полномочеш бохуш дац вукхаьрга. Цхьа движениш йолуш уьш ваха а баьхкина, и шолгӀа тӀом дӀаболабелла дика хан яьлла хӀума дара иза, шайла чу баьхкинчу хенахь тӀе ма гӀо. Цигахь ю бомбанаш тоьхна вийра кхин. И кӀант, вуьшта кхел хир уьш. ТӀаккха хӀинца и случайш тишшиме хир ю вай. Хала далахь, йийца еза бохург дара сан иза, дац. Хала-м ду вайна, дукха ду-кх вайна, тӀехӀиттина хӀумаш шена хуу-хуучо дийца деза иза, ала деза иза. Диц ца деза вай, дӀа а теттина дац. Вайнах ма бу уьш. Вайна тӀехь лелийна ма ду цара. Шайн лууш ца, ну, вайна хьагина долу хӀумица шайн лаа лууш дина а ду цара. Безнаказанно чекхдер ду аьлла дина а ду цара иза. Лелийна а ду цара. Настолько дац, цундела воккхачу вахь дийца деза вай, сутками дийца деза вай. Атта-м дац иза. Делахь дийца деза, хаийта деза, шен нахана а хаийта деза, нехан нахана а хаийта деза, дӀакхаьччахь дуьйцуш хила дезаш дара иза хӀума. Запись хир ю вай, шорта яьхха а хир ю, массара а шайн йолчара а, и старый кассеташ, цхьа йиъ ков йолуш яра-кх вай и кассеташ. И кассеташ тӀехь йолу запись, кхин ерг чу кхуьйсуш, вовшийн информаци дӀасалуш, и мелла а меттахдаккха дезара и хӀума дац, дӀахаийта дезара оха дуьненна, ваьш тӀехь лелийнарг дац, хӀара тахана ю вайгахь хӀара связь. ТӀаккха иштта цхьа мелла а оперативно кегийчарна дика хуур дара и хӀума, чекхдаккха дезара иза, хьалха тоха дезара иза. Массо а дуьненна дӀагайта дезара вайна тӀехь йина йолу харцонаш дийца а дуьйцуш, ала а олуш, гайта а гойтуш, шорта ю вай запись тӀехь девлчхьана, карор ю вайна. Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вай, Дела реза хуьлийла шуна массарна. Браво, маршалла. Дера валахь, мал-мал иштта ваьллера со. Хеш марту. Нийса боху, дийца деза, Дала мукъ лахь вай дуьйцур ду. Дийца деза дац. Цхьа новостица дов даьллера сан, цхьа ши-кхо шо хьалха дара моьтту суна. YouTube чохь ю-кх и запись, Нохчийчохь хилла долу и хӀума. Юха, доцца дийцича, и тӀом, и къиза хиллехь, иштта нах беллехь, беркат даьлла оцу тӀамах, вайн нахана нийса ламаз дан а ца хаьара. Аллахьо иштта ийман чу бахкира вайн нах, цхьа мел а динах кхета буьйлабелара аьлла, къамел дира цо. Ас боху, хьо хьераваьлла, хьо коьртана дика вац, ахь хӀун юьйцу цигахь, мел белла болу нах, цигахь мел хилла йолу къизалла цӀий хьуна, хӀума вообще ган а гиний, боху, со цу цӀахь хилла а юьйту, тода-кх аьлла. Дов делара, дойна делара тхо доцца дийцича. ТӀаккха со ала гӀертарг хӀун ду, и хӀума цхьа хӀума доцуш санна, иза цхьа обесценивать деш уже бу вай къоман юкъера нах. Вроде бы жима а вацара и ша, сел мел жима вара иза, ну, ему за 30 было. То есть 18 шо кхаьчна цхьа пацан дац къамел деш верг. Динехь иштта цӀанделлий, мел баьккхиний, эзий-важий бохуша, и жима собар дахь хӀара нах-м оцу гӀазкхашна баркалла ала кийча бу, цара вайна тӀехь дина аьлла. Да, иштта информаци ца хилча, Ӏехало-кх царах, юха-юха. Хождение по граблям хуьлу цунах. Каждый начинает пытаться снова и снова найти что-то там человечное, да, в глазах вот этих. А как бы... Благо, Аллах он пытался найти, Да, да. Цхьанне ца хаьа, о, дурак шу, короче, со чего хьекъал шу, я щас в их глазах найду благо Аллаха. И тӀом болучу хенахь, шолгӀа тӀом болучу хенахь, И тӀом бусулба наха Дала совгӀат ду. Землетрясенеш, наводненеш, катастрофаш, вообще наказание ю. ТӀом совгӀат ду, тӀамех дӀа а лачкъало, дӀа а вадло, хьа а вадло, стаг иман чу а вогӀу бохуш цхьа хӀумаш дийцина болу. Хьо ламазаш деш, клипаш йохуш, Кавказ ТВ чухула, каш цхьа куш вахьа туьйсуш, машина вуьйцуш лаьттачохь, куш вахьа туьйсуш, клипаш йохуш хила болу нах, и къамелаш дина болу нах, со курчалой базар вахана, ю аьлла, со цкъа цигахь хила вацара цигахь иштта, хӀума, оьшуш хӀума цигахь юхкуш хуьлу аьлла. Хьажа вахана со цхьа шина къоста юха, цӀа кхаьчча. Уже Нохчийчоь тӀетаӀийна. Ингушетия кхаьчнера цигара уже Москва ши ФСБ марехь йолу ши йиш йолчуьнга дӀавахана. Юха 2000 годе уже МЧС я цӀахь гӀазкхи погонаш тӀе ихкина. По сегодняшний день иза цуьнан ваша болх беш. Гезари. Кафир шен букъ берзина, дакъазаваьлла ву бохуш, суна хьалха къамел дина стаг ву. То есть кафир шен, тӀам тӀехь кафир шен букъ берзина, дӀавахана, дакъазавайр ву бохуш, суна хьалха къамел дина стаг ву. Де, иштта цу хенахь локхуш, нохчаша чета а хиъна, нохчаша за пазуху чу а ваьлла. Цигахь и дийца атта хуьлуш, цхьа хӀума яздина, кафир шен букъ тоьхна, вай джихад дийр ду иза, хӀума яздина, рай, победа или рай бохуш. А потом, когда начали уже стрелять, цигахь уже Гамзат-Бег дӀайолаелар. И кхуза ша Гамзат-Бегеш, первая стадия Гамзат-Бега, вторая стадия, третья, потом азербайджанская, Азербайджан Гамзат-Бег, потом в Европу Гамзат-Бег, иштта. Уже, короче, букъ тоьхна ца Ӏаш, чӀог тоьхна. Кафиршна давным-давно. Кхуза хьабехкаш дац, хьо кафирш ду шу, кафирш ду шу, Абу Маликс кафирш ду элар. Толстой-Юртара караван, конвой, ну, мирный жительш ара а бовлийтина цара. Юха и колонна расстрелять йина дагадогӀу шуна, Петропавловский перевал йолчуьнгахь. Цу чохь, оцу автобус чохь царех цхьаъ, оцу беллачарех цхьа мехчара, ши берец яги, ши берец. По-моему, ноябрь месяц, да? Ойланаш коьди, цхьа хаза дагадогӀу, чӀогӀа дагадогӀу. И цу чохь сан мехча ягийра, ши берец царна марцахой, шабаш царна сгорели, и их не могли и декъе даг тӀетӀалетта, дӀайса ца балалуш. ТӀаккха хӀинца оцу нахана хӀун беркат даьлла теша, хӀун дика болх бу теша цигахь белла болу нахана, оцу кегий берашна, Дала селсамане чу уьш хӀун бохуш бу теша? Дуьне, да, дина да, и болчу болу. Удуговский пропаганда яра иза. Вот у них на КЦ, на ЦЦ там вот эти вот как бы ходили. Вот такие вот мысли. Где они говорят, что типа хӀара тӀом беркат деана, за ша болу мунафикъаш гучубевлла туда-сюда. Мунафикъаш гучусевлла шу. Вот и сам хӀара бичкегинаш бу изначально. Мунафикъаш гуча а евлла, цара тӀетеӀийна, къам подкинуть дина. А потом уже из-за этих мунафиковских ваших действий взрастили целое поколение манкуртов. И если это хорошо для вас, то вообще оцу нохчийн къоман цхьа отношение ма яц, оцу радоваться деш, ма дика ду. Дика дац дера, ты создал ситуацию, чтобы твой народ стал, короче, под русским там частично, стал, короче, тупым, стал, но радикальным. Ша дика хьан бехк ма бу иза. Понятно. Опыт еш бохуш нохчийн къоман тӀехь. Аллахьан хӀун ю иза? Цуьнан трон занять дина нах зуьйш. И самое страшное хӀун ду, Ибрахим, хӀинца шайга и даделча, и хӀума хаа хууш, и ган частично даже и дойуш болу нах буй, цара шайна цунах цхьа пайда хила, они снова вот это они повторят, юха а нах корзах баьхна, юха а 12 тысяч на Иерусалим кечвина, юха а беркат хир ду, ялсамани чу боьдуш болу некъ тӀемо паргӀат боккхуш бу, тӀам тӀехь къам цӀанлуш ду аьлла, хаза а кхеташ, они ещё раз вот это повторят. Церан, если у них будет возможность, аьтту балахь шайн цхьа шеко йоцуш. ХӀинца тахана, хӀинца шай цӀахь болу нах, шай гӀалахь Ӏаш делахь, шай районера нах буй шуна, юьртахь Ӏаш балахь, шай урамера, шай юьртара нах буй шуна. И цхьа внимательно хьовсийша, и цунна дац. И хьаьвсаш дац, хӀинца и аша буьйцуш болу и нах бац, политический движенехь хилахь, я и дин дуьйцуш вайн нах хилла, и нах бац уьш, и ша дигга а дац, и хьа а лаьцна лелла болу и нах бац, тахана хӀинца суна сайн юьртара нах бойту, шуна а бойту уьш дац. Тахана и нах бац, грам эхь доцуш дац, уьш дийна а бу уьш, и тӀом болуш хен бовде дӀа а болу уьш, мича белхо а ца хууш дац. Цхьана болу уьш, юха цӀа а бахара уьш. Тахана церан бераш а чиновникаш долуш, эс даржехь шайн белхаш беш, тӀаккха хӀокху Европе хьадаьхкаш дац, хӀокху Европе хьа изза хьал вайна гуш дац и, и хийцадар цхьаллиг цхьа хӀума дац, и вай бераш дойуш ю, хӀорш дийна буьйш бу гуттара а дац, хӀорш дебаш а бу нах буй уьш, вайга и селхана гӀазот дийцинарш, вайга и селхана политический агӀо и къамелаш динарш, уьш болуш бац уьш, бан ма бу уьш, цхьанхьа бевлла а бац уьш. Бийца беза, гучубаха беза, цхьа сих-сиха тӀера чан йоккхуш и кхакха ца хуьлу, хиларх вай, и кхакха хиларх вай чохь дӀатесна. И лаьтта тесна балахь, я маьнги тӀе тесна балахь, сих-сиха чан яккхарх цу тӀера дӀа. Яккха еза и, цӀанбан беза, и кхакха цӀанбан беза, и нах бац, гучубаха беза уьш, деба а дебаш Ӏаш бу и нах бац уьш, вайн тӀехь издеваться деш бу уьш, вай бераш тӀехь а, вай мел долу хӀуманна тӀехь дац, селхана а дина цара иза, томара а лелийна цара иза, тахана а лелош бу уьш, по всей Европе дац, мел йолу меттехь а, вай цӀахь а, вай лулахь, йиша-ваша, массанхьа бу и нах, хӀинца а дийна болуш. Селхана вайна и дийцина, и къамелаш дина болу нах буй, гӀазот иштта хир ду шуна баьххарш. ТӀаккха политический агӀо дац, иштта хир ду шуна баьххарш буй, уьш ша берш бан ма бу уьш, дац, суна со-м цец волу, хьая хӀорш а дийна хилла олий дац, хӀара а дийна ма ву олий дац. Цец а волу со-м, уьш, оказывается, дийна бу-кх и нах, болуш бу-кх уьш. Уьш бовзийта беза уьш, гӀелахь беза, юха-юха бийца а буьйцуш. Делла да бу-кх вахархо хьуна дайна. Дукха бу-кх. ХӀоранна тӀе пӀелг хьажу ца, суна неӀарг оьхуш. Качмиш тӀера лаьцна хьан ара а ийзош, оцу беттех корта беттал. Кхин страшно хӀумаш дуьйцур дац вай. И удаш чу баьхкинчу дуьйна да, и удостоверенеш кисана дехкина, и погонаш хьал тӀе а кхиссина. Цу хенахь 15 тысяч дара самая доккха зарплата. Цунах доккха хӀума кхеташ, сразу цхьа хэтчбекаш тӀе а хевшина, цӀенош дина, багӀа а хевшина, по сегодняшний день. Тхо санначарах олу-кх ваххабисташ бохуш, къамелаш деш лелла болу нах, хӀун динчохь хилла беш, муьнехь динчохь хилла беш. Шайн цӀерашца Масхадов представитель ву бохуш, Москвахь хилла беш. ФСБ агенташ хилла, гуча буьйцуш, тахана неӀар любойчун цӀе яккха, дӀабийца неӀарга вахана. Митхьа де тӀе деа, тӀекхаьчча неӀарга вахана жоп деха, рицкъ хан-зама а хуьлахь, дукха бу-кх просто. И сайн накъошка олу ас, кхузара баьхкича, уьш телефон чохь олу ас, дац. Шайна хаа ца хууш дац, Зелимхан хан ю шуна вайн еанарг олий. Ну, тӀаккха гӀазкхийн матте даьхчи, там кхечу агӀо даьхчи, цхьана Робин Гуд ву-кх вай. У богатых отнимает. Иштта Зелимхан еана вайн голос дац. И хӀун хан ю, и хӀун дийца, и йогӀур дац. Дукха баьржина волуш дац, товарищ, дукха яьржина волуш. Муьлххачунна дац, хьо кӀетӀа волуш дац, ахьа неӀ тоьхуш дац, хьуна хьан ара а даьккхина дац, шорта рицкъ хьалур долуш нах бу тахана. Ӏедална хьалха бехке бу уьш, нахана хьалха бехке бу уьш. И цаьргара хьа а доккхуш а дац, и нахана дӀадекъа дезара иза. Иштта Зелимхан еана вайна олий дац. Делла дахьа ма нийса олахь волу, иштта цхьацца болчара дуй бу, иштта дац, иштта корта а весаш ву цара. Делла дахьа, иштта баккъала а Ӏедале хӀума ала а баьхьар бац. ТӀаккха адамашна хьалха, нахана хьалха уьш юьхьӀаьржа а бу. Но цундела цара лекха керташ йина, шайн охранаш йина, тӀаккха къемат де а дина, шайн камераш хӀиттийна, уьш хӀуъа хӀиттийча а дац, всё равно должен бу уьш дац, вахьабист ван мегар дара уьш олий. Иштта самукъадоккхуш олу ас, и хӀума дац иза. Цхьа а вац уьш, хӀан аьлла дац, цхьана хӀуманна тӀехь тӀе а хӀоьттина дац, чекхвер волуш. И цхьаъ ву ца войзу-кх вайна эцу хӀуманна тӀехь дац. ХӀан, со ша гӀазкхишна тӀехӀоьттина валахь, иза гӀазкхишна тӀе а хӀоьттина дац. Боршалла кхаьчча чекхвер вац-кх, вукху совгӀат тӀе а хӀоьттина аьлла дац. Вохкавелла волун дела, цо хьуна хӀинца ахь ван а ван, и ков тоьхуш дац, и араваьлча дац. Цо иза гӀазкхех лаьцна ца дуьйцуш хӀума а дуьтур дац, и ша долу рицкъа а хьалур ду, цо оццул кхоьруш ву и тӀаккха, и кхерар хӀун ду цуьнан? ДӀа ойла йича, Делах ца тешар ду-кх цуьнан. Делах ца теша, я АллахӀах ца теша, цхьаннех тешаш вац-кх иза дац, оццул кхоьруш ву и дац, иза рицкъана тӀаьхьаваьлла а ву иза. А тӀехула тӀе селхана вайга массаьрга а дац, хӀара гӀазот ду шуна бохуш, мохь хьекхна стаг а ву и. ГӀазот еш ву, арахь нах дац шу бохуш дац. Зударий юбканаш дӀахеца бохуш нах бу-кх уьш. Вайга бехха-кх цара. Факт ю-кх иза. Ну, тахана болуш бу-кх уьш, церан бераш а ду даржехь. Цхьаъ вита ца везара уьш. Турпал, хьуна дагабохург хир бу уьш. Каждыйчун йо повториться дийр ду аса, эцу хӀуманна тӀехь дац. Каждый юьртахь а. Урам ши цӀе ма яккха, хьаштагӀа цӀе, цӀе яьккхира, дика дуй? Иштта разный урамашкахь массанхьа вайн девзаш хӀума ду иза, дац, и шолгӀа тӀом баьллачу хенахь дуккха нах, цхьа муха эр ду иза, дукха бара-кх, иштта хьалха бевлла бу шаьш бохуш, дац, иштта администрацехь берш, там, и вайн шариатский гвардиш шега эцу юкъара нах бара-кх вайн хьалха, эцу телевидени чу а хуьйшуш, второй канал яра-кх вай, гуттара а гойтуш ерг, цу чу а хуьйшуш, гӀазотана арадовла, гӀазотана арадовла, и юбкаш дӀахеца бохуш, и нах бац, уьш и нах бац, и дийцина болу, суна хаьа-кх иза дац, и сайна тхан юьртахь дийцина, и нах бац, уьш тахана а бу-кх эццехь даржехь. Эцу Ӏедалца, эцу гӀазкхашца бохка а белла. ВорхӀ хилла дац. Цхьанне нахах баша а ца беш, шайн лулахойх а ца беш, шайн юьртара нахах а ца беш, нах бу-кх, тахана а болуш бу-кх уьш. И шолгӀа тӀом болабеллачу хенахь, именно, аса подчеркивать хӀун до, и мел верг бохург санна, и чиновник верг, кхин верг, и бусулба дин, ца дин, ша верг а дац, хӀара вай гӀазот ду шуна, хӀара вай хӀунех динарг бохуш дац, бакъдерг дийцича, и дукха йолу жамаӀаташ евдира эццехь дац, тенге а ца хууш. И шайн мажош бахьа а кхиссина, по всей Европе дӀасабаьхкина беженцаш тера дара уьш. Юха вайна дисира-кх, вайн нахана дисира иза, эцци вай гӀазоте кхайкхина болу и нах тахана а дац, эццехь шайн даржехь болуш, цхьанне шайн къомах баша а ца беш, шайн луъург дийр ду шаьш бохуш, шайн гӀишлош еш, шайн вилланаш еш, шайн, короче, машенаш вехаш, дац, баша а ца беш, дац, шайн лулахойх, шайн нахах баша а ца беш, лелаш бу-кх и нах. Тахана болуш бу-кх уьш. Бакъ ду-кх и. ЦӀена бакъ, цӀена бакъ ду-кх и. ИбрахӀимас ма-аллара, дийца деза иза, хӀоранна дийца доцуш хӀума дац вай кегий дац, дика ду вай чуьра бераш ца гина иза. Дала ма гойтийла царна иза. ТӀом бохург долу хӀума. цхьа тӀеетташ хӀумаш йолуш, мича гӀур ву а ца хууш, и бала тӀе ма боуьйтийла царна. Амма вай иза ца дийцахь, иштта вукхара бохучунна тӀаьхьа а хӀоьттина, цара дуьйцург цхьа хӀума ду а моьттуш, дӀалела а тарло. Дийца деза, муьхьарца дийца деза, хорам хилча а хӀума а дац шуна, дийлхича а хӀума а дац шуна. Таханлерчу дийнахь цо хьаьжи цӀе дӀа а оьхуш, Ӏалела со хӀокхуза хьакхаьчча бохуш, и марш а Ӏуьйшуш, лела эхь ца хеташ болу царна, цаьрга иштта ма-дарра и дӀа ца дийцуш ду. У меня просто, я не знаю, ну как так можно забыть? У нас старики до сих пор хӀинццалц дукхахберш, Дала хан яхйолу церан, оцу дӀадохийначу хенахь. ХӀинца а дийца а дуьйцуш, ма-дарра хьа а дуьйцуш, белха а боьлхуш, хӀорам а хуттуш, лелаш бу уьш. Вайна ма сиха дицделла те иза? Вайна тӀехь хӀоттинарг, вайна тӀехь лелийна долу таӀзар ма сиха дицди, ма сиха цхьа хӀун эр ду цунах, дош ца карадо и дийца. Уццул халонаш гуш, уццул чам боцуш хӀумаш гуш, оцу юкъа йолу лелаш хенахь, цхьа иштта цхьа муха эр ду иза? Цхьа хила деза моттара и хӀума дац иза, цхьа вохар дацара хьан, цхьа воьхна вацара хьо оцу хӀумаш юккъехь. Хьо оцу бомбёжке юккъехь декъеш хьалехьош, и церан меженаш хьалехьош хенахь, цхьа муха эр ду иза, цхьа тамаше вара хьо дац, цхьа зомби санна вара хьо дац, цхьа гӀарчӀ хила везаш вара хьо оцу моментехь, воха йиш йолуш вацара хьо. И по всей дороге дац, и Шелара гӀала буьйш болу эс некъа тӀехула дац, и бомбанаш етташ. Почти каждый день дац етташ яра уьш. И цигахь и арадовларх тхо, тхаьш мукъавиг арадовла, и декъеш хьалехьош дац, и автобус обстрел йина йолу. Цигахь йина аьлла хезча, эцци дӀадоьлхий, дӀоги доьлхий, дац, дӀо Чечен дӀабоьдуш болу некъ, ю Гуьмсе дӀабоьдуш болу, хӀокху Мескер-Эвлара Гуьмсе дӀабоьдуш болу, эс некъа тӀехула дац, основном и беженцаш дӀаоьхуш болу обстрелаш еш яра царна дац, цигахь дукха бара хӀара наёмникаш, дукха бара, церан шайн вертолёташ, шайн цхьа движенеш яра церан, цара чӀогӀа йора и обстрелаш, вертолёт тӀера тухуш йолу иза, и цхьа пулемёт яра, и цхьа И пушка, и скорострельная пушка. Ну, цхьа чӀогӀа хилар цуьнан, да, цхьа нана даккхий Ӏуьргаш лелгӀийтар цо асфальте тӀехь, да, цхьа нана даккхий. И пулемёташ етташ, и декъий дац, дӀасакхуьйсуш, цхьа меженаш бан ца хилар церан, дац, хьалехьо дац. Уьш хьалехьош хенахь, и нах дац, дӀабухкуш хенахь, уьш мичара бу а ца хууш, хьенан бу а ца хууш, баркъ и нах бац, уьш тӀаккха хӀинца цигахь къаьста а ца дора, муьлхачу юьртара буй, мичара буй бохуш, къаьста а ца дора, и до того дукха долуш, и дац, эс трассаш тӀехула дац, и обстрелаш, и движенеш дукха йолуш, къемат де дара иза. Цхьа муха эр ду иза? Цхьа, иштта цхьа хила дезаш санна лелар-кх и сан накъостий, иштта бара уьш, да, со иштта вара иза, да, цхьа тамашийна дара тхо, цхьа цец а ца дийлара тхо, и цхьа хила дезаш санна и хӀума дац, иштта цхьа леладора-кх оха и дац. И тхайн лазийна йолу межийн хӀума яц, иза чувствовать ма ца йора оха. Тхуна хаа ма ца хаьара иза дац, и хӀун ду, мила ду, цхьа кхунна тӀехь хьо цхьа паргӀат ваьллачу хенахь, гора хьуна хьайн чов хилли, хаьара хьуна хьайн цхьа хӀума хилли. Ну, хаьара хьуна цхьа паргӀат ваьллачу хенахь, хаьара хьуна, и боху хӀун ду хьуна аьлча, настолько дац, и жестокость яц, эцхьара, и вайн тӀехь лелийна йолу дац, и тера мел жестокость яц, и хӀинца суна соьга хаьттича бала ас и дац, ас уьш цӀа дац, цхьа цул тӀаьхьа, и сайн гина долу хӀумаш тӀехь, и нах буй, и сан нохчий балахь, и нохчий мотт буьйцуш, царна юккъехь царна поддержка еш, тахана уьш поддержка еш болу нах бац, царна уьш и гӀазкхий, и муьжгий, цхьа Далла хьалха, я АллахӀина хьалха суна уьш адамаш ду аьлла ас вообще признавать деш хӀума дац-кх иза. И гина долу хӀумаш дуй, оцуьнга хьаьжжа дац, уьш цхьа адамаш дара аьлла, я церан адамийн хьекъал хир ду аьлла, церан адамийн иштта цхьа хьесап ду аьлла а ца хета суна церан. Дац оццул, ца хета-кх суна уьш. Адамаш Дала кхоьллина ду аьлла, суна ца лаьа уьш Дала кхоьллина ду ала. Дала кхуллур дара те оцу кепара адам олий, ойла йо-кх ахь. Я АллахӀо кхуллур дара те оцу кепара адам. Кхуллийла а ма дац, уццул дац. Цхьа безобразный уццул. Цхьа дийцина вер воцуш хӀума ду иза, хӀинца хаьа-кх вайна иза, и дагадахка доладелча дуккха ду вай, дийца дац, дийца деза вай. Юха-юха дуьйцуш дийца деза вай. И ша долу хӀумаш мел йолу агӀо дац, минуткехь хилларг. Железнодорожный вокзалехь хилларг, эс первый дийнашкахь хилларг, цул тӀаьхьа и хилли, вайна йиттина бомбанаш, и вакуумный бомбанаш, и даже 9-тонный, 7-тонный вайна йиттина йолу бомбанаш, и вай хӀаллакдина долу нах, эс Шелахь шозза, первый тӀом болуш, и шолгӀа тӀом болуш, шозза тоьхна йолу бомба, и цхьаъ кассетный яра, важа тоже по-другому кассетный яра иза. Шина бомбо дац, 460 стаг вийна. Мирный нах бац уьш, мирный нах бийна. И шолгӀа бомба, цара и тухуш хенахь, и цхьа лакхахь эккха а эккхий, лаха чу кхеташ яра иза, цхьа кассеташ яра цуьнан, шайн хийцте, и цхьаъ бан кран яцара, эццехь центрехь. Циге шайн хийцте даьхкина зудабераш, цигахь гулделла адам, и цхьаъ бан кран йоцуш дац, тӀаккха вахьа веана хӀара Асланбек вара, Арсаев. Циге вахьа веана, и а волуш, дац, эццахь и здание йолуш, циге тоьхнера и бомба, и шолгӀа тоьхна. 227 стаг эццахь цхьана дийнахь, эццахь цхьана моментехь велира, а где-то 400 стаг боху санна инвалид хилира тхан. Тахана зударий, зудабераш ду-кх тхан, когаш дехна цигахь, и бомба тоьхна куьйгаш дехна зудабераш ду-кх, шайн хийцте, хи дахь даьхкина зудабераш дац уьш. И реальный хӀумаш ду-кх уьш. ТӀаккха и цундела, и мелла запись карорг хир ю вайн тӀаьхьа девлча дац, иза цхьа агӀо хирг хир ю вайн. Эс тӀехь хӀинца тахана мелла цхьа сихи делла болх бан безар-кх вай хӀокху дуьненна дӀахаийта. ХӀара кхана Ӏуьйранна керчар долуш ду вай, цундела хӀокху дуьненна хаийта деза вайна тӀехь лелийнарг, вайца йина йолу харцонаш. Дийца а деза, ала а деза вай иза. Кхуург хир ду-кх вайн Дала мукъалахь. Вахархо. ТӀом дӀабаьлча эр ду вай, и вайна тӀеетташ йолу хӀумаш севцинчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа мел дукха бераш хӀаллакьхилла. Цара мел хӀиттина йолу и минаш, оцу диттанчу тӀехь, оцу латта чу йоьхкина, ловза эцу бай тӀе дойдолу бераш, когаш-куьйгаш дохуш, жа даржо, бежан арадоккхуш, арабовла болу оцу и бежанаш, мила хуьлура вай цхьа, молодёжь хуьлура-кх, дӀавадалахь, хьадалахь бохуш. Мел шорта бу уьш, и тӀом дӀабаьлла аьллачу хенахь хӀаллакьхиллаш. Иза-м дӀабаьлла а ма бац иза, амма и тӀолар тӀееттелаш. Соьцанчул тӀаьхьа дӀа ма ца делара иза. Ца делира, де, нийса боху хьуна, хӀинца и сайн баккхийчара, чохь болчара цара и дуьйцуш дагадогӀу суна, цара и дуьйцучу хенахь, шайн агӀо, уццина, хӀара вацара хӀунех динарг, хӀунех хьа вара, цуьнан бежина хьажахь ког баьккхина бах. ТӀаккха эццехь и ког баьккхина цуьнан урс хьакха дезаш хилла. ХӀинца адамаш дац, и хуьлуш йолу чевнаш оцу кепара ца дийцара цара, бежнаш яра царна, баккхийчарна дагахь. ХӀокхахь бежана иккхина бах, хӀокхахь хӀара хилла бах. ТӀаккха и адамаш мел дукха дара вай, ахьа ма бахара дац. Дукха, дукха, дукха. Тахана а бац уьш, тахана а ма бу уьш, и чевнаш эцна дац. ХӀинца и Европа мел ю, шайн даде накъосталла доьхуш, накъосталла дахьара бохуш, ну, хӀинца Европе арабовла йиш йоцуш, бисина мел дукха ду бу вай, инвалидаш бац уьш, а белларш а бийцина вер вац, Инвалидаш мел дукха бу вай. Термер дукха бац-кх вай. Дела бух. И цхьа накъост ву сан, хӀинца вош ву сан иза. И шера, и шолгӀа, и ас юьйцуш, и бомба тоьхначу хенахь, эццехьа сан дуккха накъостий кхелхира. Кицанахь куьйгаш долуш дац, тхуна чӀогӀа везаш вара и кӀант, дац, цунах самукъадалара тхай. Кицанахь куьйгаш долуш дац, велла карийра тхуна иза, дац, шен дӀахӀоьттина лаьттачохь дац. Корта дӀабаьккхина бара цигахь. Дукха декъа еш дара оха, эс дийнахь дац, цига дӀахьош тайп-тайпана, разный дац. ТӀаккха и чевнаш йинарш чӀогӀа дукха бара. И шадерг цӀий дара цигахь дац, цхьа хӀума дацара цигахь, бода а бара, чан яра цигахь дац. И тӀаккха эцу и зудабераш йина, царна дан хӀума доцуш а, тӀе куьйгаш Ӏитта, йиш йоцуш а дац, и зударий дац, лула, кулар, уьш хьауьйтуш. Уьш, и зударий сразу царна тӀе хьовсабора, эцу зудабераш тӀе хьовсош бара, хьовса циге бохуш дац, хьаоьхуш машинаш ярна, гӀо деш накъостий бара, массанхьара иштта цхьа движение яра, процесс яра дӀайоьдуш. ТӀаккха и сан накъост, ког баьккхинера цуьнан. И шен ког мичахь бу ца хаьара цунна. Ну, цхьа, короче, цхьа тентак велла вара-кх иза. Хьалаваьккхина и машен тӀе, хьалаваьккхина иза, тӀаккха цуьнан да нисвелира-кх циге. И шен дега бах цо, и шен ког мичахь бу хьажа, хьан бан бах цо. Ну, цхьа тентак велла ву-кх и дац, тӀехь ког бац цуьнан. И сразу дац, и жгут йихкина цунна, иза ас йихкина цунна тӀекхетта. ТӀаккха иштта, и шен тентак велла ву-кх иза. Шен дега, и шен ког хьан бан бах цигахь, дукха ма ю и меженаш, дӀасай мичахь, хӀун ду ца хаьа. ТӀаккха шен до того тентак велла волу дац, шен дега дац, бах цо дац. Хьо кӀант валахь, бах цо. Шен ког карор бара хьо. Хьан бан шен ког? Цхьа иштта. Ирча хӀумаш дара уьш, делахь. Лама лайра вай иза. Ла лайра вай. Оцу хӀумаш чекх а девлира вай. Вешан кертара, вешан лулара, вешан къом. Ах, бохург санна, вешан къам дӀа а хӀоьттина Ӏаш ду-кх вай. Цхьанне хӀуманна тӀехь бехке а боцуш, хӀара дуьне а дезаш, шайн маршо езаш, и бераш, и зударий, и тегарий, бара-кх уьш хӀара дуьне дезаш, цхьаьнца хӀума къуьйсуш бацара уьш, цхьанне керта бахана бацара уьш. Цхьаьнгге хӀума бохуш бацара уьш. ХӀара дуьне а дезаш, шайн йиша-ваша а дезаш, шайн бераш а дезаш, шайн йишин бераш а дезаш, шайн вешин бераш а дезаш, шайн тунцхой а безаш, шайн марзхой а безаш, адамаш дара-кх уьш. Хьекъал кхочур ду-кх вай, уьш иштта хиллий хаийта хӀокху дуьненна. Маршалла ду, де дика хуьлда, Василий. Вай, деди. Далла веза. Нохчийн къомах. Могушаллаш муха ю вай? Держаться ца делаш, кӀентий. Как всегда. Могушаллаш, хьан оцунах процедурах чекхвала везаш ву-кх. Аха. Къамел дац, да, саг. Деллира шу суна юххе, я со шуна юххе. ЧӀогӀа дика хезара. Маршалла, Акборз. ХӀинца вахархо. Валлахь. Бехк ма билла, Акборз. Вахархо, ахьа, дукха йис иштта хьахош. Дукха йис элира иштта, оцу юкъах, куьг ца тоха гӀерташ, ас цунна гӀо муха дийр ду ца хууш аьлла. И оцу хӀуманна тидам бира, ахьа а боху иштта, лазийна болу царах куьг ца тоха гӀерташ. Оццул ХӀинца кхераме, и иза доллушехьа, и хӀума дагадогӀур-кх шуна. Вот это насколько в крови, насколько вот в костном мозге это вот у наших мужчин это, цхьа йоӀах, зудчух куьг ца тохар, цхьа и ларам буй, это насколько прям вот въедено, что даже в такой ситуации первое, что тебе приходит в голову, как вот, ну как так, Оля? Тхо в 99-м через автобус тӀехь хьабахкабора, и гӀаш дехьавала везара постехула. ГӀазкхийн постехула, на Ингушетию. Тхо хьадаьхкина, дукха нах дара тхо. В основном зударий бара, зудабераш, кегий бераш, тӀаккха цхьа ши воккха саг вара. О, цу автобус чохь бур-бур деш цаьршимма, со цӀахь витинехьара, со велча хӀума а дацара, со мича вуьгуш ву, а йоӀ ма хьо сан цхьа бен висина вацара бохуш, цу дойцани хьабохуш бу уьш. А дӀахӀиттина ду тхо моххара, иштта дӀахӀиттина ду, иштта цхьацца чекх а волуьйтуш. А цига дӀахӀоьттина, ну, может, 18-20 лет кӀант ву, и вот он ши дехьа ваьл-ваьл волуш вега, цунах иштта ши, во, цунах шмон олу цунах, иза проверка еш, дехьа волуьйту. И тут тхо цаьрца лет 14-15 долуш цхьа кӀант ву, цу автобус чохь цхьаьна тхо дойуш дац вовшашна, амма цхьаьна уже цига дӀакхачале, цхьа хабар тасаделла иштта. А тхуна хьалха лаьтташ ю и семья, а цу кӀант боху: «Мам, ас хьох цуьнга и куьйгаш доьттийтар дац хьуна. Ва атӀахьара хьо, ма егӀо, ма егӀо», бохуш сецош. ХӀан-хӀа, а цу, ну, ца лалох цуьнга и гуш и хӀума. А тӀехьа лаьтташ, цхьа гӀант, цхьа раскладной гӀант дара, цу тӀе вахуш вара и дедушка, воккха саг. Хьала а гӀаьттина, и ши гӀант хьала а гулдина, собар дел. Со хьалха валийтал аьлла, хьалха а ваьлла, цу воккхачу стага боху. Цхьа, хьажа, цуьнан хӀун дог хила деза? Сынок, боху цо цуьнга. У меня к тебе как, вот как к человеку, как к сыну просьба. Если у вас здесь есть женщина, позови женщину, чтоб она женщин смотрела. Ну, не принято у нас. Не надо нас вообще унижать вконец, боху цу воккхачу стага. А важа воьхна, дӀа а вахана, цхьа ши зуда а ялош, хьа а веана, иштта чекхдуьйла-дуьйладаларх тхо. Мел хала дара цу баккхийчу нахана, оцу 15 шо кхаьчча, оцу берано хьажа, мама, ас хьох куьйгаш доьттийтар дац хьуна бохуш. Это помимо того, что убивали, вот это вот унижение верхом, цхьа вен дӀаволар. Но цара хӀиттина йолу и къизалонаш юй, уьш дагадеъча, кийра сийна цӀе йолу-кх. Цкъа цхьана дийнахь Шелара Ведана хьалавоьдуш ву со, тойзина махка иштта хьалавоьдуш. ТӀаккха цхьана кӀанта куьг лаьцна суна. Саций аса, хьо стенга воьду? Со Ведана воьдуш ву. Ша вара цига воьдуш, хьоьца дӀаван мегаш, хьан чу хаьа хьан ву. ТӀаккха тойзина хьакхаьчча, урамехула хьуш цхьа дакъа ду, ну, барам бу, вара таг ву, доккха халкъ ду. Цара некъ битина, го тесна дуьйна. Волуш ву тхойша, хӀокху кӀанте элира аса, иштта тойзина хьуна дика вевза аьлла, вевза, иштта обход яй вайшимма, давай аьлла, иштта дӀаяхийта аьлла. ТӀаккха оцу лакхахь, оцу ломашкахь хилла хьуна, туристический хиллачух тера ду иза, оцу кӀанта хьадийцира лагерь, цхьа двухэтажный бара. И, короче, цига кеманаш даьхкина, кеманаш оцу ломах чу, ас бах вуна, оцу лома чохь кӀентий хаа белла те вай. А, цигахь и цхьа лагерь ма ю, боху, беженцаш бохуш, дерг адам ду цигахь. Ахь хӀун дуьйцу, боху. Ваша, со цига бӀаьрг ца тоьхна Ӏалур вац хьуна, хӀокху вахьа воса, ас юха хьан вохуш хьан воьцур ву. ХӀан, ша воху хьоьца. Вала тӀаккха. Хьакхаьчча тхойша, оцу гух хьалавохуш ву цхьа воккха стаг. И Гоьна тӀе тосучул кӀай шаьш бу юкъахьаьрча, иза Ӏеха ю и мотор, и шад. И гиъ баьллина, оцу гуха хьалавогӀуш ву. Ваша, хӀара хӀун ду хӀара? ХӀара сан доьзал ма ду, элира цо. Дуро меттахваьлла ма цунна шен болх бан. Дала лакхарга. Дийца луш. БӀаьргара хи ца даккхалора оцу воккхачу стага. И меженаш собрать йина. Хала атта хьало гӀо дайтахьара аьлча, гӀо ца дойтуш, куьг дӀа ца гӀортуьйтуш. Вала хӀуьллий хьалавала вайша аьлла, и хьалавогӀуш ву аьлла. Иштта пожилой зуда ю. И уьш царний, и гола лакхара, и осколок кхаьчча, и ког кагбелла. Уьш царний дисина жижигий, чкъори хадийча, соь тӀехь ког бац зудчун. ТӀаккха хӀокхун мила ву да, элира аса, дӀа мохь тоьхна. Цхьа зуда хьаиккхи, шайниг ю хьуна хӀара аьлла. ХӀинца ас аьлларг дийр дарий аша, элира аса. Шайга хӀумма куьг Ӏоттур дац, шайна хууш хӀума дац аьлла. Ӏадийна бу уьш. ТӀаккха пурба лой аша, элира аса. Пурба ду хьуна аьлла. Сиха суна дечка я, и бинт, тейп, иштта цхьа любой тряпка я. Иша лазам йийр ю, цхьа жима сатухалахь. И цхьа даьӀахкаш аккуратно, осколкаш яц, даьӀахкаш цхьа ара уьш ма яри, юха и цхьа шен-шен метта жимма чу а хӀоттий, аса ва мохь хьоьху оцу чу кхайкхар. И сиха и дечка шинне агӀор тӀе а йиллина, и тряпкаш еара суна, короче, уьш ша хьарчийна, сиха хуьлу сан машен чу йиллийша и зуда аьлла. И чу йилли, кхин а чу хаалуш верг чу хаьлла, дӀаведар хьалхаьхкина. Иштта хӀумаш дара, вайн ца гуш дисина хӀума дац. Шозза рейс йира ас цига. ТӀаккха кхоалгӀа рейсехь вертолёт нис хьан дуьхьал даьлла. Болх беш аьлча, кхин цхьа а вацара. ХӀан, уже цхьа а вацара, шайн дӀагӀо аьлла. Цо и кӀанте тхойша хьавогӀуш ву. И цхьа резкий спуск ю оцу Тезана тӀехваьлча, трасса воцуш. Эццигахь оцу спуск чуьра, оцу ломаш юккъара, айаделла, нис дуьхьал дӀа а хӀоьттина лаьтташ ду вертолёт. Где-то цхьа 90 яьккхина вогӀуш ву со. Ас элира, короче, ас кӀанте, ас жима лагӀ ю хьуна, хьо дӀа чу кхосса волахь аьлла, цо всё равно вайшимма пулемёт гӀур ю хьуна аьлла. Дика ду аьлла, ас даппа аьлла, где-то цхьа 30 я 40 керте лагӀ йи, лаза ца ваьш вала хьажалахь аьлла, давай чу кхосса аьлла, и чу кхоссавели, и огонь яц, оцу шинне агӀор и пулемёт, гӀу-гӀу аьлла, и огонь ма гина, со автоматом цхьа резко дӀа ара иккхина, машен дӀа тӀехъяьккхи, ас тӀе газ буш. И ца бина дӀаяьккхира цара оцу вертолётаца машен. Йо, оцу басах дӀа чу ваьссина ас. Иштта дӀагӀо тхойша Ведан гӀаш. И хьастагӀа тезет яла. Йиш яра сан дӀаяьлла. Йоккха яра иза, йоккха стаг яра иза. И нах, иштта ца нисделира сан цигахь. Тезетахь хила. Я, во. ТӀаккха и накъостий со вуьйш волу, нах дукха нах, дукха нах, телефонаш етташ, тӀаккха эс тезетера хьаетташ. ТӀаккха и вай гергарчара иштта цхьа цунна тешалла деш, и хӀума, И муьлххачу агӀо иштта дийцарх цара. Ас нахана дуьйцуш дара кхуза. И первый тӀом болуш, и второй тӀом болуш, и ша кхочучу меттехь, основной маршруткаш тӀехь, автобус тӀехь, иштта дӀасса лелаш, шен мах беш, иштта шен берийн бераш кхаба гӀерташ, иштта йолуш стаг яра иза, тӀаккха дӀасса лелар алсам хилар цуьнан. Тешалла дукха наха дан а дира цу хӀуманна. Цхьа нохчийн кӀант ца вуьту бахара цо. Цхьана постехь дац. Лета бахара и цаьрга. Вуьтур ма вац ша бохуш дац. И гӀазкхий буй цара. Дома а ца олуй, дӀайохуьйту бахара цара. Дац, цуьнан дома долуш дац. Цхьа кӀант цаьрга саца ца войту бахара цо. Иштта цхьа, тӀаккха кхечу агӀо, кхечу агӀо, иштта цхьа тешалла дора цара, хӀуманна тӀехь дац, иштта чӀогӀа, тӀаккха хӀинца, ну, сайна гина ду-кх суна иза, дац, суна хьуьттина а ду и хӀумаш дац. И вай зударий бац, термер турпал бацара уьш. Царна хаьара вай бошнехи керахь хӀума доций, и паспорт доцург. И зудариш ца дитара хьуна вай. И зударий чӀогӀа тӀехӀиттара вайна. Вай бераш ца дитара цара, вахкар сий ца дитара. Аса гӀазкхаш дӀа а ца дигийтара. ЧӀогӀа турпал бара вай зударий дац. Дог лозуш бара. Шена вовзаш вацахь, эцу кӀантана тӀехӀоттара, йоккха а йолу зуда. ЧӀогӀа тӀе а хӀоттара гӀазкхашна хьалха, юьртахь а, урамехь а, зачисткаш йолуш хенахь, дукха хене девллачарна гина хир ду-кх вайна. И вай зударий чӀогӀа турпал бара уьш. ТӀаккха хӀинца тахана иштта, йиш йийцар, воккха вацо бохург дара сан иштта, со цуьнан ваша вуй хиъча, хазахета нахана дац, делахь ма оьзда стаг яра, олу-кх цунах лаьцна, ма дика стаг яра, ма турпала зуда яра иза бохуш, иштта цара дуьйцуш хилча, хазахета-кх, воккха ву-кх, вай нах бу-кх уьш, и вай нах бийца безаш ду-кх вай тахана, дийца деза-кх вай царах лаьцна долу хӀумаш. Обязательно дуьйцуш, церан хьегнарг, царна новкъа хилларг, ца товш хилларг, гӀиллакх тӀера дӀадалар, чам боцчу довлар, вай тахана хӀунда доьхкина, тахана вай хӀун хьалдаьлла, хьан хӀуманна тӀехь хьалдаьлла ду вай дац вешан йиша-ваша, шича маьхчан тӀехь издеваться а дайтина, уьш дӀа а Ӏиттина дац. ХӀун ду вай тахана таделла? ХӀун маьршо хили вайна? Мила ву вай гӀиллакхах вешаш? Мила ву вайгахь и гӀиллакх дита гӀерташ, и вай турпал зударий, церан хӀума вайна буха диттина? Мила ву? Мила молла ву? Мила президент ву, мила хӀун динарг ву? И вай турпал кӀентех лаьцна хӀума хьалха даьккхина лелаш, мила кӀант ву, мила таг ву, мила ву? Цхьаллиг цхьа а вац. Тахана хӀокху чу богӀий дац, разный кепара, эцу кӀентех, шайн дин дуьйцу цара, и шайн дин лело нах дац, и шайн нах бийца нах дац. Шуьга массаьрга ала дезаш ду вара, шуьга дӀа а кхачор ду вара дац, нах дац шу дац, эцу гӀазкхашна тӀе а хӀиттина. И бусулба дин бохуш дац, эцу Ӏаьрбошна тӀе а хӀиттина, эцу гӀазкхашна йохкаелла Ӏаьрбошна тӀе а хӀиттина лелаш ду. Нах яц шу, цӀеллиг цӀе нах хир яц шу. Шайн къоме хьовса, шайн бухе хьовса. Эвлаяаш болуш зударий хилла шуна, пайхамарш болуш кӀентий хилла шуна, эцу нохчийн къоман юкъехь. ГӀиллакхах боьхна ца хилла шуна, я чам боцуш бевлла ца хилла шуна. Нехан нахаца гӀиллакхех ца боьхна шуна и нах. Шайн Делах тешар долуш дац, цара хӀун динера хӀокху дуьненна, эцу наха. Аша ларам ца барра тахана тхан нохчийн мотт буьйцуш, аша ларам ца барра хӀун динера шуна, а? Кхана Ӏуьйре ю тӀейогӀуш, хӀун ду вайн, хан зама еха ю. Аша шаьш шайн АллахӀах тешаш ду боху, ну, бакъ ду. Тхо тхайн Делах теша а тешаш хьадогӀуш ду, шайн АллахӀах тешар дац, и цуьнан хазал, и дикал гайтахьара аша, шаьш бусулба ду бахахь дац, тхуна тӀехь йина йолу харцо дац, и юхатоха йиш йоцуш хила болу, и ша долу, и миллиардами долу, и бусулба нах бац, тхуна хӀумма а яц уьш, нах яц уьш. Тхо цхьа миллион бен доцуш долу дац, цхьанний керта хӀиттина а доцуш долу дац. Тхуна тӀехь издеваться а деш, шу бусулба нах дац, тап аьлла кӀезий хила Ӏа Ӏаш, миллиардами ду шаьш бохуш дац, Ӏийна долу. И бусулба дин ду бохуш болу и нах а дац, уьш ша ерг дац, шайн луъче дахкийла шу дац. Шайн луъче варш шаьш ма-дарра долу дац. ХӀа? Шу хӀун дин хир дара дац, адамаллан тӀехӀитта нах доцуш хила долуш дац. И Ӏаьрбой, и мӀаьрбой, царна тӀехӀиттина долу шу дац, шу кӀезий дац, шух хӀун нах хир яра дац. Шу молланаш шух хӀун нах хир яра. Шух массерах хӀун нах хир яра, а? Вахархо. Гечдойла. Йиш ю элира, айда, дӀаелларг. Дала гечдойла, Дала декъал дойла. Амин. Дала иман собар лойла боху бисинчарна. Дала цхьа хӀума ала гӀертара со. Вахархойн суна общий бевзаш, хӀинца вахархойн а хаьа, тхойшимма вовшах цкъа гина хила тарло, ну, хӀинца иштта гина вуй хууш тхойша вевзаш вац, ну, тхойшимма вовшах бевзаш нах бу-кх. Сийсара ойла еш Ӏийна со, хӀинца и нах ма, хӀинца сийсара ойла еш, аса йина ойла хӀун мо ю. Гьол Борис, Казбек обещал, принёс полтора, там, обещали 2,5 единицы. Что-то недовольный бохуш, цхьа къамелаш. 1,5 миллиона ахча, къам, цӀелх кхосса. Цхьа саг ваккха, цхьа нохчи кӀант ваккха ахча дац и. Вообще ахча дац и. Тхуна хӀинца аса хӀун боху, вахархойн бевзаш, суна бевзаш, иштта вовшах. Муьлш бу хууш, да, заочно бевзаш, ну. Цунна бевзаш, суна бевзаш, тӀаккха иштта вовшах тхойшинна бевза хаьа тхойшинна, иштта вевзаш ву тхойшинна. 1,5 миллион, 10 миллионаш ахчанаш долуш. ТӀехула нохчий цӀий мийлина а доцуш, хӀора гӀазкхичун цӀоган кӀел тоха безаш мийра а тухуш, Ӏотта езаш Ӏотта а Ӏоттуш, тоха езаш тоха а тухуш, шайн хьанал доккхучигахь хьанал доккхуш, таронаш йолуш, яхь йолуш кӀентий бу. 1,5 миллиона хӀума яц и, ахча дац и, ну, ахча ду и тахана, цхьа суна ахча ду и, масала. Дац и тахана, нохчи кӀант ваккха ахча, къам вай дуьйцур дац. Доккха хӀума ду и, оцу хӀуманна дукха сийсара ойла еш Ӏийна. Цу 1,5 миллион ахча бахьана. И миллион, цхьана я миллион кхаьчча хуьлийла, вукхунна полтора кхаьчча, 500 тысяч. Мишта дахана и? ДӀа ма даьлла и. Оццул къам цӀелх кхуьйсина. Ша хотя бы и шен кера ша иштта къонах велахь, и ахча хиллехь, и ахча дӀахьажо дечиг дӀахьажош, ша къонах хилча бух саца везаш, тӀаккха ша дара, тӀаккха бехк бацара. 1,5 миллионах, миллионах къам дохка а дуьхкина, тахана духкур долуш нах бу. Духкуш Ӏаш бу, нехан цӀий муьйш Ӏаш бу. Буза ца бу шинца. Хьолка, хӀуй я плинтус бухахь, хьол занавеска. Хьалуш карниш чуй, массо метте цӀенош чу дӀатӀехьа наличными, купюрами, пачками, шаьш и мича хьур ду ца хууш уже ахча. Шайн ден докъан тӀе шуна дахарг шу бала бел диссур ма ду иза. Цхьа а хам боцуш дац шу, шу доьзало хам боцуш хӀаллакдийр ду и Дала мукъалахь. Дан а дина, дий бух бисинчеран дийр а ду. Дукий велар йо. Хьо просто наггахь юккъера хета хьо, Юха хьо ваьлла моьттуш, вист хуьлу со тӀаккха цхьа юкъ лелхаш санна, цхьа хаза ца хуьлу. ХӀума дац бехке, хӀума дац, левую на правую лерг кагийна долуш, оцу наушник ца юьйцу, правую чуьра зарядка вахийна, левую правую чу юьйлина, цундела тажим микрофон ца, тажим сторонке хуьлу са, тӀаккха дика ца хаза, а вай ши левую ши меттахь йолуш хенахь дика хеза. Ну, бехке хӀума дац, хьан вист хуьлу. И два с половиной, хӀунда аьлла, очень расстроен. Что, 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 что? Бохуш, вот хӀинца и къамел эцу чохь, масса хеза ма ду иза. И ситуаци, и къамел, и церан действеш, уьш критиковать еш, уьш дуьйцуш, и доцуш санна Ӏаш ма ву ша верг. И хӀун Ӏа теша и нах? И вообще хьахдеш ма дац цара иза. Оцу тӀеман юкъе муха теттара къам, муха хьакхийтара, ахчанаш хьакхийтара, иза тахана лидерш бу бохуш, хьалаболу нах бу ас буьйцуш берш, уггар хьалха юха цхьацца блогерш бу. Цара и критиковать деш, обсуждать деш ма ца хеза суна, и ма тамашийна хӀума ду. Просто сан кхетамца уггар хьалха дийца дезаш хӀума дара-кх иза таханлерчу дийнахь, мусорить дан дезаш, хӀора дийнахь. Цара-м шайга хаттар дичи, Зорг, ахь бохучара шайга хаттар дичи, оцу нахах лаьцна. А? Шайн факташ яц, хабарш дукха дуй, олий дац, уьш кӀелхьарбаха а гӀерташ. Уьш-м хӀинца сценарийш язйош царна Ӏаш ма буй вуьш-м. И молла а ди хӀинца шен сценарийш язйош. Цуьнан сценарийш ма ю, оцара дӀайоьшуш еш, чу хьакхуьйсуш еш. Вот и ду-кх ас дийцарг. Тахана и хӀинца вай мел дукха хӀума дийцар ду-кх чохь, мел страшно сурташ ду уьш, мел боьхал, мел къизал. И это одна тысячная часть, эзарх цхьа дакъа ду иза. Цара и иштта и къиза а йолуш, кхин боькъу оцу тӀеман юкъе шайга кхоссабелча, кхуссур бара-кх и нах, вай нохчий. Зорг, нийса бала. ТӀаккха хӀинца хьажалахь, хӀинца гой хьуна, цаьрца ца буьйцуш, вукхаьрца ца буьйцуш. Ну, факт, вай, муха эр ду иза, хӀунда ца буьйцу аьлла, новкъа догӀу вайн иза. Ну, вай ма ду тахана уьш бийца йиш йолуш. ТӀаккха вай дийца деза иза, обсуждать дан а деза, и наха а беза, юха-юха дагадайта а деза, нахана а дац, оцу кепара вай тӀехь издеваться дина болу нах вай муха лелийтур бу бохуш дац. И милла валахь дац, не имеет значения. И нахана довзийта деза, и хӀума дац, и цхьа муха эр ду иза, цхьа первый тӀом дӀабаьллачу хенахь дара вай иза. Цхьа, и шариӀатий, бусалба диний, жамаӀатчий, вовшахъетталуший, шариӀатский гвардиш, движений, цхьа дӀайоьдуш, цхьа йоккха процесс яра дац. ТӀаккха цхьа резко цхьа бусалба аьлла дац, къематде хир ду аьлла дац. ТӀаккха лелош дерг дацара, цхьа бусалба дацара, цхьа хӀума дацара, цхьа адамалла яцара, цхьа жоьлгаш яра вовшахкхетта, мел хьоьгахь а дац. Эцу жоьлгех, эцу хенахь дуьйна дӀа бисина нах ма бу уьш дац, и хӀунда ца буьйцуш бу уьш дац. Бийца беза дера, юха а кхана Ӏуьйранна вайн тӀе ца даийта иза дац, молодёжина хаийта, уьш хьехавеш буй, тахана а царна гарзнаш юй ухкуш еш дац, хаийта деза иза молодёжна дац, шу юха использовать деш ду шуна. И нах бу шуна вай доьхкинарш, и нах бу шуна вай Сири дахийтинарш, и нах бу шуна вай къам доьхкинарш, и нах бу шуна вай государство йоьхкинарш, и нах бу шуна вай конституци предать динарш, вай къам предать динарш, и нах бу шуна бохуш, да, дийнахь, буса царах лаьцна хилла хӀумаш юкъа и догӀуш дац, бийца безара уьш. Ну, иштта, соьга хаьттича боху ду сан. Нийса бо, дийца деза дера, кхетам дӀабала беза, хаийта а деза кегийрхошна, и гина а боцуш болу, и хезна а даже боцуш болу, и хӀумаш дуй вай кху чохь дуьйцуш долу. Царна и хаа ма ца хаьа, цундела уьш Ӏехабан атта хир ма ду, но хьакхара и хӀунда ца дуьйцу ца хаьа суна иза. Цхьана меттехь цхьана дас, хӀинца, и къамел, и YouTube чохь долу и Березовскийца, хӀинца, дӀахазийча, 100% я уверен, церан адвокаташ, сторонникаш. Хьуна хаьий, и бакъ ду дац, и достоверно яц хаьий хьуна, компьютер тӀехь йина иза, и удуговый аз дац вообще, аьлла, вахалушар бу-кх уьш. Цара тӀедуьтур дац кхин. Иза бехам шу кхуьш тӀаккха, сан кхетамца. Оцу Абузад Зорг баьхкина била. Оцу Абузадиг, оцу Тумсойг и хаттарш дӀаделча, хезна ду-кх, хезна ду-кх, хӀинца а тахана дӀалохь, хезар ду-кх цара и цӀог хьийзош дуй. Уьш кӀелхьарбахарш, и ахь ма бохура, и бакъ хьуна гиний, и хьуна хьан шилларг хезий, и хьуна видео тӀехь хӀу далой, хӀара далой, важа далой, монтаж юй, шантаж юй, хабарш дуй. Ваьлла со. ШолгӀа тӀам тӀехь цхьа чӀогӀа дика гергара саг дӀакхелхара тхан. Ма шу дара цуьнан, 25, 26 хир дара цуьнан цу хенахь суна. Дага ца долу билггал, 2000-м, по-моему, он цхьана ломахь тӀе снарядаш тоьхна, цигахь иштта лазийна велара иза, цигахь цхьана дӀа а ваьлла, и цуьнан вашас. Иза ламаз деш вацара, суна дага а долуш, цкъа Къуръан, суннат бохуш, оцу хӀуманашца бала а бацара цуьнан. Шен машен хӀума та а еш, наггахь хахка а хохкуш, эцу шен эчигаш кегош Ӏаш вара иза. Дуьххьара тӀом тӀебеача, от начала до конца чекхвелира иза. ШолгӀа тӀом болабелча, шен гӀуда юкъе ихкина гӀарчӀа, цигахь долу ахчанах шен герз хӀума а эцна, тӀам тӀе дӀавахара иза, цигахь дӀа а велира. Юха ойла йора аса, юха оха дийца а дуьйцура вовшаш гергарчара, церан цуьнцурчара. Дела, иштта ламаз, марха долуш хӀума вацара иза, ну, дӀа ма кхелхина иза важа. Халахетарх тхуна хӀинца. Иза ламаз, марха ца волчу, иштта дӀакхелхина, и декъала хилла. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь ойла йо аса, ма дика ду иза, иштта бутулак волуш дӀакхелхина ца хилла. Оказывается, наоборот, дика хилла иза. ХӀинца вай хлеба. Цуьнан дийцар, алар, и хӀумаш дийцина вер вац оцу хӀуманна тӀехь. Цо и собирать еш, и цуьнан и информация яц цуьнгахь йолу. Тилмина болх бац цо, оццехь беш берг дац, чӀогӀа оьшуш дац, и цкъа цо сих-сиха вайн оьшуш ерг чу кхуссур дац. Онда болх бу иза. Иштта и болх беш, вай хӀуманна тӀаьхьакхуьуш, и молодёжь елхьара и информаци хьалаехош дац, муьлххачу хенахь чукхосса, дийца, ала, там и вай тӀам царна связанный долу хӀума, вайн тӀаьхьа йина йолу къизаллий, хьалхалера старый ю вай съёмкаш, ю вай шорта журналистикахь ю вай, и чӀогӀа собрать йигиза вай, юха-юха повторяться до аса иза хӀуманна тӀехь. Доккха воккха ду хӀинца Халифо, кхин цхьа а хӀума ца хилча, и цхьа просто, и цхьа информаци ю цуьнгахь дац, и уже доккха ду-кх, и цо дийцар доцуш дац, и цхьа информаци цуьнгахь хилар мел доккха дай вайна, вай къоман дац, и хьалха тоха. ХӀинца аша ма-аллара дац, цара и нарративаш Ӏамийна дац. Ахь бух бала бен бохуш, дерг цара и къамел ца яйта дац, и цхьа дешёвый къамелаш цаьрга ца яйта дац, лишний раз дац. Хьажал, хьан верза локкхий, хӀара догӀун дац, хӀара догӀун, хӀара догӀун, хӀара догӀун, тӀаккха сопоставить дан йиш йолуш дац, бохь комментарий йиш йолуш дац, хьажал, хьан верзал, бохуш дац, хӀинца всё равно дика болх беш ду аьлла хета суна, кӀентий дац, Пхьармата, цуьнан команда дац, мел дика болх беш бу уьш дац, со всех сторон дац, иштта развитый болуш, цуьнан команда мел дика информаци лаахь ю. Делахь юха, Дала тӀаьхье беркате йойла церан. ТӀаккха иштта хӀокху чохь а дац, иштта мелла хӀуманна тӀаьхьа а кхуьуш, дика дохкуш а ду. ТӀаккха и старый вай архиваш меттахъяха еза вай, хьалахьо еза вай, уьш дӀадайта еза вай нахана дац. И ваьш тӀехь хилларг, ваьш тӀехь лелийна долу хӀумаш дуй уьш, церан новаш, НТ, вуй, ТНТ, я цхьа новосташ хилар, да, эцу чохь бакъдерг дуьйцу, оха чохь бакъдерг, это 90-е года. И эцу чохь хилла йолу информацеш, цара дийцина долу хӀумаш, цара аьлла долу хӀумаш. Онда болх а бу, ну, тем не менее, дац вай тахана иштта цхьа мелла эцу хӀуманна тӀаьхьадевлча дац, хӀума девзаш волу стаг вац, цунна чӀогӀа хуур дара, тӀаьхьакхуьур вара, цо лахьор яра и информаци, да. Только через YouTube, через Instagram и арайоккхуш и информаци дац. Муха эр ду иза, цхьа заново восстановить дан деза аьлла хета суна. Вай хӀума дац, вайн тӀехь лелийна долу хӀумаш дуй, вай уьш дӀа ца гайтар дац, вай тахана, мы хотим свободу, это, бала дац, царна гуш хӀума дац, вайн тӀехь лелийна и издевательство, вай царна лелийна йолу харцонаш, уьш гайта деза хӀокху дуьненна дац. И запись хир ю вай, тӀаккха и достоверный хӀумаш хир ду вай. Шадерг хир ду-кх вай, дац. И собирать деш, и дӀагайта деза, цхьа аьлла хета, сайна хетарг дуьйцуш ву со, иштта хилча, тхо дуьненна хьалха юьхькӀам хир барий те, тӀаккха хӀара хьалакхуьуш йолу молодёжь тӀаьхьакхуьур ярий те, эцу хӀуманна олий иштта. Иштта сайна хетарг дуьйцуш ву со. Нийса ду. Да. Валла, дика команда ю, амма боху Дала ма вай царна накъостий ду. ХӀунда аьлча, амма боху и бух вай карахь бу иза, тӀаккха вай кхера а деш, гучу ма баккхалаш бохург санна, оха тхайн кестина ахчанаш дохкур ду, шу иштта хӀинца пӀелгаш тӀехь дагар дала бен да, дац, синош хьайогӀур ю шу бохург санна. Аса динца и кхерамаш а туьйсуш. Вай багош совцо гӀерташ бу. ТӀаккха документаш карор дац, царна хӀун карор ю, тентакаш бохуш санна. Иштта шайн свободно хетта Ӏаш ма бай уьш до конца дуй, до последнего чеченца. ТӀаккха цундела и Дела реза хуьлда вайна, ГӀарматина, Ибрахьимна, Халифна. Короче, хӀокхунна дакъа мел лоцуш волчунна Дела реза хуьлда. ТӀаккха хьалхара зорга вара моьтту вистхилар иштта цхьа накъост дӀаваьллера аьлла. ХӀумма дац. Шен цӀена дагца Далла дуьхьал вахана, Ӏожалла массарна тӀекхача йиш ю. ТӀаккха тхан нана иштта дӀаелира. Дага а гӀо, ну, кӀант хьавола, мохь туху, хӀун боху, сан нана ваьллара ас. Дешахь шена олу. ТӀаккха сайна цуьнан и мукъам бац, и хазахетар. Къулхь доьшу, Аятал Курси доьшу, ва лакъад жаакум доьшу. Иштта дац сайн мел хуу хӀумаш. Вай цхьа хаххоле там хилар цунна, короче, меттахь яра сайн уже оцу ханна. Ну, и в конце, кхин иштта и деша а ца аьллара цо, тӀаьххьара цхьа кӀира дисинчу хенахь иштта дӀаелира тхан нана. Аса боху хӀун ду, дог цӀенца дӀабахана нах бу уьш. Хаза хаьттича, дика хаьттича, масане гӀо. Дала вочу хӀуманна, ца хууш долу хӀуманна гечдийр ду аьлла хета суна, Дала мукъалахь. Ша яьккхина хан цхьанна деца я лулахь, дойнаш дуьйхуш, маьхьарий хьоьхуш, цхьа леташ, и хӀумаш иштта цхьа хан яьккхина а яц, например, тхан нана бахарца. Цхьацца тхан лулахой, вай тар ца луш, ва тар ца луш, иштта цхьа гуттар а Ӏиттарш, эххар лета а леташ, ца хуьлу, божарш дӀасса бохуш. Иштта меттигаш йовлар, тӀаккха тӀом баьллачул тӀаьхьа, бакъдерг ала деза, хахха аьлла, массеран цхьа барт хилла, йиша-ваша хилла. ДӀа а ваьттира вай къам. Ну, хӀорш, хӀокху, цхьа хаза хьадогӀуш долу и гӀуллакх, и ницкъ бин, бин, бин догӀуна, тешнабехк бина, охьакхоьссина вай къам, и ду цаьргара. Цундела хӀинца вай бух диснарш, Шен-шен корматаллац. Цхьамма и архив, вукхо бусулба динца шу харцо хӀокхахь ю. ТӀаккха кхин лелийна къизалла къоман тӀехь. И ша дерг вай гучудаьккхича, дуьненна бакъдерг дӀа ма гина, тӀаккха вай муха къобалдина, признать дина олу кхин керстанаха. Иштта цхьа хӀума нислур дацара те бохуш лелош ду-кх вай ша дерг. Дела вайца ву, Дала мукъалахь. Цо вайна гӀо дийр ду. Цо велина. Де дика хуьлда шу массеран, хӀун деш ду шу? Акха-морза Дала гечдойла, Дала декъал йойла шу нана. Массеран нана Дала декъал бойла. Дала дезаш ду-кх вай дерриш. Ва ахь хӀуманаш дац иштта. Амин, Дала гечдойла, Дала декъал йойла. Марша вогӀийла. Марша ма вогӀийла, хӀун деш ду? ХӀумма дуй кхел? Шу хаза дистхуьлуш Ӏаш ма ду. Барт болуш дуй шу, коьртаниг барт бу. ЛадугӀуш вара, Ӏийса, дӀаяздира аш ша дерг. Марша вогӀийла. ДӀаяздеш ву. Марша ма вогӀийла. Оха Ӏедална луьйш хӀума, оха Ӏедална луьйш хӀума а ца элира ван, Ӏийса, дӀаалалахь цаьрга. Просто байам болу нохчий бара оха буьйцуш берш. Дика ду, дика ду. Со чу волуш уже дӀаволуш ву. Ладно, ладно, дика ду, дика, Ӏад. Гелендваген газ тӀе яьккхиний, Ӏийса? А, еш, еш, бензин дес дац кхуза. Вот, иштта хуьлу Ӏедал баллахча. Иза хьо ца хьийзича, кхин иза ву. Маршалла ду шуьга, маршалла ду шуьга. Геленваген газ тӀе яьккхина, Геленваген газ тӀе яьккхина проблема йолуш стаг вац. Иза вообще эца езаш яц, и газ тӀе яьккхина стаг вообще лартӀахь вац. И адам ма дац. Сайн гӀийла ладогӀар ду олий, чу бензин деза ду, бензин деза ду бохуш, ойла еш волу стаг Геленваген муха веса, шу дуьйцу? Дера. Лидер ду те бензин, Ӏийса? А, Роснефть ду. А, Роснефть иза. Собар де, Борз. ХӀун элира, Ӏийса, юха? ХӀумма ца бацам. ЛадугӀуш Ӏийр ву со. Шу А, лидер заправка и яц, хьан карточка дац, хьуна ца дилла иза. Дера ду. Хьуна дегге. Вот, вот, вот. ТӀаккха газ тӀе яьккхина дан хӀума дуй аса цунах? Дац, дац. Ахь кху канал чу валли эций Гелендваген? А, хӀо чу ваьлча дика болх бу аьлла эций со. Мила ву ахь иштта под результат вахийтинарг сел чӀогӀа? Хьан тӀе а Дела дала де. Хьан ца дийца, Ӏийса? Со сайн гӀийла миска хенера валар стаг ву со. ХӀунда меттиг дац. Ӏийса, вай шиъ тӀом болчу хенахь, цкъа а ма вара, вари. Ага. Иштта белла а лазийна гӀазкхаш байина нах гиний хьуна цкъа? Дуьнен чохь варий те аьлла хаттар хилла. Дера гиний, дера гиний. Дукха хӀума гина. Хала хан яра, хаза хан яцара. ТӀаккха церан байракх бедар тӀе а леттина, лела мегар ду аьлла хетий хьуна? Вай хьал кхечу тайпа ду, хӀинца хьо мича тӀе ван гӀерташ ву хаьа суна. Вайн моьттарш, вайн луъурш ца хилла, вай дита а ца дитина. Дерриге къам хӀаллакьхилчул политика хӀума хаа деза. Шен къам сохранить дан дезаш хьал дара вай. А бохург, из двух зол выбирают меньшее бохург ду-кх ахь дуьйцург, дуй? Да. Дагестане. Всё, мы тебя услышали. Дагестане бахана хьабаьхкича, вай дерриг къам царна тӀаьхьа а хӀоьттина, вай даже толам баьккхинехь, никогда в жизни вай пачхьалкх дуьтур дацара эцу наха. Я цкъа иштта кочара балур бацара. Хьо шарӀан дуьхьал ву бохуш, корта боккхур бара цара шайга, хӀума аьлла аьлларг вуй иза. Но Палестинехь долу хьал хир дара вайн. Иштта хьал дара вайна тӀехӀоьттинарг, нийса кхета деза. А Палестинехь хӀун хьал ду? Иза ду-кх и Хамасе цхьана дас хӀума аьлла. Хамас, керстанаш, Палестинехь керста нах вообще, бусулба вообще цхьа хӀума доцуш нах буй хаьий хьуна? Хир бу, хир бу. Ну, и Хамас ма юьйцу, гӀаппа тӀехь и дерг къам хӀаллакдойтуш. Хамасера ши доттагӀа Лавров и массеран доттагӀа. Иза хезна бу царца. Аса дег ба, и шайн политика зер, къинхетам бац церан. Адамийн карахь хӀума дац, церан карара даьлла, изза вай карара дӀа а даьлла, иштта хир дара бац. Ӏийса, нийса бах, и хьайн агӀо бах, тӀаккха хьажал, эццехь масийтта агӀо ма ю цигахь, Ӏийса, дац, нахана, дукха нах бу хьуна ца лууш, и тӀом ца хилча, хӀара хир дарий, тӀом ца хилча, тӀом ца хилчарна бохуш дац, шолгӀа тӀом болуш хен иштта дара, и наха вовшийн юккъехь дуьйцуш. Делахь, шен къоман тӀехь уццул издеваться а дайтина дац. Дукха нах бу хьуна таханлерчу дийнахь ца лууш дац. Эца политический жизни, эца юкъе ца баха дац. Со санна дукха нах бу хьуна, маьрша бехаш болу нах буй уьш, иза гӀазкхех ца беша, делла дӀадевлча дац, гӀоле хеташ дац, хӀокху дуьнен чуьра дац, хӀунда аьлча цара сан нахана тӀехь оцу кепара издеваться а дина дац, цара политически хӀума ду хӀара аьлла дац, царна тӀе а хӀоьттина дац, царна накъост ца хилий, цаьрца царна гергарлонаш ца лелой, и дохуш доций хууш дац, хьайн нахана тӀехь динарг и товш доций хууш, и хила дезаш доций хууш. Хьо нагахь санна эца Аллахах тешаш валахь дац, хьуна хаа ма деза, ахь бахьанаш лелийчахьана дац, адамалла бохуш долу хӀума чекхдала дезаш дуй, тӀаккха и вай муха дуьтур ду и царна, хӀа, иштта мага а магийтина дац царна, лайш хила лела дезаш ду вай дуй, тӀаккха велла дӀавалар гӀоле яц, и къам а делла дӀадалар гӀоле яц, лайш хилчул дац, опозорить деш, иза тахана санна угнетать деш, тахана санна унижать деш, оскорблять деш, лелачул а дац, шена луучи Далла лелий тӀаккха. Оьший-те ши? А, сайн ойла бахьа хьуна, да, суна-м ца оьший дац. Уццул дац, борш воцчу а ваьлла, хӀара дуьне оьшуш стаг вац со дац. Суна, тӀаккха со санна шорта буй а хаьа суна. Оьший-те вай? Эца кепара. Униженный, оскорблённый, Ӏа а ваха а, хӀара дуьне деза, оьший-те вайна, а? Вар, вай шен велла дӀавер вара, бераш шайн зударий тенга вай. Церан ма ю шайн мнение. Вай, хӀокху, шу Аллах, ву тхан Дела ву, дац, тхан Далла хьожур вара цаьрга, дац, шу Аллах хьожур вац цаьрга, дац, иза берашка цаьрга хьожур вац шу Аллах. Им хьожур вара, вай, хӀаллакде ма ца боху вай. И независимость, свобода массарна а еза, но шен доьзаллеш цхьана ден ца еза хьуна ойла йиш. Кхетий, шен хан тӀе кхаьчча хир ю. Со кхета хьуна, Ӏийса, нийса боху хьуна, цхьанне а ца еза, кӀиллошна езар яц и, дац. КӀиллош цӀа а ца еза и, дац. Ну, бакъ ду, кӀентеш еза хьуна, дац. КӀентеш шайн сенаш дӀало хьуна, дац. Шайн хӀусаман хӀуъа хир далахь, мух хир далахь, дац. Бакъ ду, юьхьӀаьржа ца хӀотта бохуш, дац. Иза кӀентеш шайн са дӀало, кӀилло, царна еза хьуна и меттиг яц и. И хӀума а де, ахь бохуш дерг деза хьуна кӀиллош. И нийса боху, царна дезар ду хьуна. Шайн берийн ойла ма езий, берийн ойла ма езий бохуш, дац. Моьттур ду, хӀокхеран керахь дуй. Хьо бусулба вац, хьайн керахь дуций хьуна хӀунда ца, Аллах тӀе а тевжина Ӏаш вац хьо, Аллахьан керахь дац иза. Вай, цуьнан керахь долу хӀума хьо тахана дац, и къамелаш деш, хьо муха лелар ву, дац, сан берашна, Аллаха ван цхьаъ дийр дара царна, дац, хьайн майра, хьайн боршал, хьайн денал гайта ахь, дац, Эца Дала тӀаккха, эца АллахӀ валахь, цо хьуна юьхькӀам бийр бац, хьайн доьзална хьалха, кхечарна нахана хьалха хьуна бийр бац цо, хьо кӀант валахь. Дера берг хир бу хьо, хӀу, тешаш вац АллахӀ, дац. Хьо кӀант валахь, цо хьо муха дӀакхоьссина витар ву хьо цо, дера витар хир вац. Вархо, со радикалист вац. Вахархо, салам алейкум. Ӏийса, схьа ван яха, сениг вевза, башха ца еза, сан харц лоьху. Суна вовза, так дуй, нана схьайо, котам. Ара яьлла, тесна, гӀазкхи тӀом бе, нахаца лара ваьккхина. И тӀом бан хан йир бу, ас дуьйцург бераш. Да, бу де, бераш дуьйцу ас, бер дуьйцу ас, дац, вен доьзалхо дӀавало, дац. Ара ваьккхина нана йоьйцу, цунна иштта хиннаш бара шорта, дац. Бакъ харц догӀу дуьйцу. Дика ду, ара а ваьккхина, дӀавойтан велар ву цуьнан. Хиннаш дӀабехаш бу. ТӀаккха шен махка, шен махка ду и, дац, хетар, кхин цхьа хӀума дац, дуьйцу, дийца дац бахьа сайра, Ӏийса, и хӀумаш долуш дара бахьа сайра. Иштта долчу хенахь вара, ас кхин кӀиймир, тоьхна, аркхийса, нохчийчу, хетар. ХӀора шен-шен кхетам бу. Свобода яккха гӀиртина гӀуллакх ца хилла да. Шен хан тӀекхаьчча хир ю-кх. ТӀом боцуш ваха вариант яла хьажа веза боху ас мирный агӀо. Вай цхьатерра ницкъ белахьара, тасалур дара вай. Ницкъ цхьатерра бац. И ницкъ бац, дас летам, тӀом бе оха ца бу. 150 раз ду, герз миллион раз ду. Эса, эса, тӀом бе цхьаммо ца бах. Цхьаммо ас ца бах тӀом бе. Ас боху, ахь аьллачун да, цхьанне ца лаьа шен доьзалхо дӀавала, со боху бахьана, ахь аьллачун. Юха исключение хилийта, 10, 10% основной адам. Иштта долчу хенахь, вай иштта долчу хенахь, гӀазкхий, игмират, чубаьхна, цициг санна нохчийчу аркхийсир бахьа сан, иштта долчу хенахь. Ну, хьо со вахана лийр ву, вайшин доьзал хӀаллакьхир бу, биснарш дӀабехар бу. Цул изначально Ӏадар гӀоле дац вай дерриш дийр. Да, да, Украине ца доьгӀуш, бая. Ай, хьо ца вахча вуьтуш велахь, цига ма ву. Ну, жихад дала, со вац, со вац. Вайн ма деза хуьлуш даларе, вай кхин дика Ӏойтар дара, вукху ца хуьлу вай, иштта хьолехь, иштта хьал, иштта меттехь нисделла-кх вай. Диясиха мостагӀий болуш меттиг нисъелла вай, хӀун де вай? Цхьана агӀор выжить дан деза бу ас. Юкъара цхьа 5-6%, 10% декъазнаш леш, биснарш паргӀат бехаш. Цул изначально Ӏад бу. И пекъарш а Ӏад бита кӀела ца хуьлуш. Декъазнаш бац уьш, уггар майранаш бу леш берш, первый, ду, хетий? Йо, дӀаелла. Вайн зе ду кӀадаккха. Вайн зе ду. Иш ларбан дезаш дара вай бас. Дуьло бохуш, иракарахӀиттош, иш хьалха а кхуьйсий. Юха тап аьлла дӀа чу тӀе Ӏад Ӏа. Цул изначально Ӏад Ӏай вай бас. Нийса боху. Ӏийса. Свобода, марш ву, ва дика Ӏа, массо а хӀума шун чул чӀогӀа лаьара суна. Ну, мечтать дар, гӀуллакх кхуллуш дац вайн гина, тахана дуьнен чохь долу хьоле царна хаьа вайн иштта атта кочара бевр бац уьш. ТӀаккха жима сатоьхна шайна, шен хан тӀе кхаьчча, ла ца леш хир яра те и свобода? Адам ца дуьсуш. И бу. Дика, дика бу. Ӏийса, тӀаккха хӀинца, Пармаца, Ибрахим. А, бехк ма бина. Аса ма, хӀу ю хӀара, хӀинца хӀара, Ӏийса, ай йоккхо, Ибрахим са цара айина болх бац, Пармат там, Халифа, кхин ваха, хӀу. В общем, хӀинца хӀара вай дуьйцуш дерг, хӀара иштта канал создать яр, хӀара дерриге иштта вовшах связь дуй хаар, тӀаккха далуг деш аьлла долу хӀинца дӀабоьдуш болу болх къобал бой ахь, Ӏийса? Иштта дика хетий хьуна хотя бы цхьа жимма дуй хаийта аьлла бу. ХӀун аьлла хетий? Вай нохчий шаьш лелош долуш. Молчаливой тоске слон вала, бухтана, точка, запись я хуй. За умучу. Ӏайса, а гӀазкхашна иштта отношение муха ю хьан къаьстина военныйчарна? Братский ю-кх, ю. Дика ду, СМ, дика ду, братский, хӀа. Не, а кхин хӀун тетта, цхьа а волу стаг хӀун дуьйцур ду, да? Кхин хӀун эр ду? Ма ву, да. Ад виччун вац аша. СМ. Так, гӀазкхашца царна иштта, дорго элира, иштта гӀазкхашца царна отношение муха ю хьан. ХӀокхо Ӏийсас дан ма дара аьллехь, дика дара иза, хьуна хазахетар дара иза. Так точно бохуш ю-кх, сан цаьрца царна отношение цо аьллехьара, мел хазахетар дарий? Дара, дара. Кхин хӀун ала сан туьйсург вац, со доккха зорбанчу вахар вара, цкъа Ӏаш волу. Маршалла ду шуьга. Вистхила мегар дарий? Бер мегар ду, маршалла. Хьо сайшинца таханлерчу дийнахь вай мужское поколение яц. И полностью Украине юкъаш, короче, хӀаллак еш ю. Кхана полностью дӀабига алахь, короче, хӀун эр ду хьан? Просто кӀела а бийшина Ӏе бу или муха ду? Свобода яц и чӀогӀа дика хӀума ю-кх, хӀу дийчи. Свобода ца езарг, свобода ца кхетар, раб хила веза-кх гӀазкхашна хьалха. Антел. Дика элира хьайга, дац, и маршо езаш вацахь, дац, цхьа а дуьненан хӀума леха а ца луьйш дац, и кега а ца деш дац, Ӏата веза, и маршо тӀехь белла нах а бу, дукха нах а бу, лийр болуш а бу, кхидӀа а дац, вай къомах 360 тысяч, цхьа официально ду олу цара иза, и Ӏожалла, маршо бохуш делла ду вай къам, дац, хӀорш и дицдан гӀерташ бу уьш, ну, факт ю иза, хӀокхара шайн бусулба дине приписать дан а гӀерта, и хӀума ду, и первый тӀом болуш хенахь и къам, основной долу къам ду иза маршо бохуш, дац, делла а ду, и маршо еза езаш ю, лай хила хӀокху дуьнен чохь вехаш шена луучу Далла. Лай хила ван везаш вац, цкъа а нохчий хилла а бац, лай бохуш агӀо хилла а дац. Цундела а дац, и нохчий дац, хӀокху дуьнен чуьра дӀабовлахь, белла дӀабовлахь, уьш исчезнуть дахь дац. Самое главное, лай хила бевр бац-кх уьш хӀокху дуьнен чуьра дахь. И къам дац, иза лай хила бевр бац-кх уьш. Исторехь буьйцур бу-кх уьш, маршо йолуш, чекхбевлла кӀентий ма бу уьш бохуш. ТӀаккха тӀаьхье ю-кх вай юьтучуьра. Иза, это внутреннее дело России олу цара. Это внутренняя коррупционная тюремная, мы сами разберёмся бохуш, вайна гӀо дан мел гӀерташ йолу пачхьалкх жимма хьама кхойдина, это наша большая великая тюрьма. Это наше внутреннее дело бохуш ду. Мы тут порядок наведём сами, олий, и вайна гӀо дан гӀерташ. Шайн размножаться а де, шайн, короче, шайн школаш, шайн луъург де, живите, короче, тхо Ӏаддича, к примеру, иштта цхьа барт хилча. ТӀаккха можно было бы понять. Хьажа хӀинца, к примеру, таханлерчу дийнахь, тахана Украине мел ваха биг болу бераш, дегрий, къеннаш, мужское поколение полностью, короче, йойуш ю цара, дац. А кхана хӀун хир ду, хӀун хаьа вайна? Эцу хӀуманна ойла ца йоккху просто. Просто суна цхьа и луш йолу ши копейкан бахьанехь Ӏеха а лой, просто шайн къам хӀаллак муха дойтур ду. И ду дуьйцург. Вот суна цхьа просто батош дӀа а къевлина, иштта Ӏийча, короче, гӀуллакх хир ду. Хотя бы шу хӀинца и ларвеш беш бац, и дика дай, и положение дика яй, меньше жертв хир яй бохуш. ХӀинца, пример, Ӏийса ву кху чохь дуьйцуш. Шу хотя бы таппа Ӏатайча, хотя бы дуьхьал вайш ца йиш цхьаъ хир ма дара. Шу дуьхьал хӀунда долу те, со ца хета. Иштта ду-кх вай дойуш. Ахь хӀуъ лелийча дойуш ду-кх вай. Оха, хӀинца тахана гӀазкхаш царний ду вай, хӀа, кӀезиг жертваш ю вай тӀаккха. Мужское поколение ю, уьш ю-кх вай, Ӏийса. Хьо ца вигарх, хьо саннарш мел дукха бигга. Нохчийчуьра къенах бигга, кегий молодёжь йигга, байина хьуна. Шайн цӀахь доьзал болуш, бисина зударий болуш, белларш бу хьуна цигахь. Хьуна дика хиларх, суна цкъа вай къоман дика дац хьуна. Хьо санна ву хьуна со, со цӀахь ву хьуна. Анти, Дела реза хуьлийла хьуна, дика ду хьан и ойла еш, и хьан ойла хир яцара хьан гонахьа болчеран, хьайн гергара нах, хьайн баккхийчара хьуна и гайтина дацахьара. Дика ду хьан и йолуш, тӀаккха шу санна кӀентий шорта хир бу яха, нийса баккха ахь, дан ма-дарра баккха ахь, хӀума дац, иштта дан а ду-кх иза. Иштта хила дезаш а ду-кх иза. Дала мукъалахь. И ойланаш йолуш, иштта дебар ду вай вешан хӀуманна тӀехь, иштта хила езаш ю и ойла дац, кхин цхьа а хӀума дац вайн вешан, хӀинца цхьа муха эр ду хьуна, хӀинца цӀахь а вогӀу гуш хир ду хьуна иза. ХӀинца и дӀабигийтар совнах, Украине дӀабигийтар совнах дац, настолько и хӀума дӀахӀоттийна, шаьш дӀаоьхуш нах а ма бу, оццул система хӀоттийна цара, шаьш бахийта, дӀо лаьмнашкахь Ӏаш болу кегий нах дац, приключенеш езаш болу нах. Уьш а ма бу шаьш добровольно дац, тӀаккха и система ма ю цара дӀахӀоттийна. Соьга хаьттича ю, добровольно а боьлху цига нах. ХӀунда аьлча система юкъа Ӏаш болу хӀума дерг дац, настолько дац, юьхькӀам болуш хӀума дац. И селхана хьан йиша-ваша, шича-маьхча вийний, хӀаллаквиний, унижать виний, изнасиловать виний, я оскорблять виний, я ахьа бахар тахана а дойуш ду вай, я дац открыто дацахь, тахана а дойуш а ду вай, я и хӀума оправдывать дина дац, мостагӀчуьнца цхьаьна дац, и хьан дагахь дан а доцуш санна лела веза цуьнца цхьаьна везий, тӀаккха хьо ву адам хила дезаш ду хьо. Хьо мила адам, хьан мила ву хьоьх тешар волуш, хьо эцу кепара моттанаш лелош, лелаш хезаш дац, хьуна хьан бераш дешар ма дац хьоьх. Хьан йиша-ваша дешар ма дац хьоьх. Лулахо а, хьан накъостий бешар ма бац, эца хьан накъосташна а хуур ма ду хьо кхана Ӏуьйранна предатель хир вуй, ахь шаьш а духкур дуй, шу цхьанна хӀуманна тӀехь тахана арадевлла делахь, кхана Ӏуьйранна дац, ахь шаьш духкур дуй хаьа царна хьан накъосташна дац. И накъост хьо вухкур вуй а хьуна а хаьа. ТӀаккха мел тамашийна хӀума ду и, да. Дела, дика элира иза дац, иштта сих-сиха ала а волуш, вистхуьлуш хӀума де, Дела реза хуьлийла вайн массарна а. Санна, иштта, Ӏийса санна кӀентий бан ма бай вай, оьзда а болуш, дика а болуш дац, шайн хӀуманна тӀаьхьа а ца кхуьуш, шаьш тӀаьхьа кхуьуш хилча, и тӀе а ца лоцуш лелаш, и цхьа агӀо а лаьцна, муьлха агӀо ю а ца хууш дац шайна. ТӀаккха и санна кӀентий вай къоман юкъахь дукха бу аьлла хетий хьуна уьш? Ну, иштта хьан возрастица дац, сравнить дича дац. Иштта дукха бу аьлла хетий хьуна уьш, и кӀентий? Тахана хьагуш долу сурт, хӀинца сан хеннара, Ӏийсан хеннара, плюс-минус хьалаьцча, ах буй те аьлла бу-кх сан кхетамца. К сожалению.